Okay, siapa nak tanya apa-apa soalan berkenaan dengan duty? Uh, siapa yang tak clear, uh, nak clarify certain things, you know? Um, so, Kaparo tu kita is applicable for both uh, damage yang physical damage and also uh, economic loss kan, sir? Yes, betul. It is the current law. Current formula. Jangan ambil uh, formula Donoghue Stevenson eh? tapi you kena explain Donoghue Stevenson mana datang formula tu. Neighbour principle kan tapi itu sebagai mukadimah lah So you can say under the law of uh, Donoghue and Stevenson uh, with respect to negligence the formula is going to be like this. He bridge and damage, uh, and especially when it comes to duty, it is about proximity and possibility. Uh, then you continue the sentence. Uh, the current law, however, is uh, by virtue of the case of the kaparo. Uh, Semua case nak kena bagi full citation, bukan full citation lah. I mean full name. Eh? And then Uh, you can do uh, you you get a, the additional portion uh, to the formula of uh, duty is uh, duty uh, uh, Allah lupa uh, is the uh, additional in terms of just, fair and reasonable so once you have established the law then uh, hmm. you move to the law of breach of duty that we are going to do today lah, kita buat hari ni yang kita nak buat hari ni boleh nampak yang tu yang the first one eh Ayat you nak nak ubah uh, You dah bagi dua case dah Dalam uh, duty punya Apa uh, To establish duty You dah bagi formula You dah bagi authority uh, uh, Case law Ada dua Donahue is mentioned Ingat tak payah letak the facts of the case Okay the facts is not important The law is important So the formula is important So you can uh, de de Elaborate when it comes to apa, when it comes to the formula uh, kalau you nak kata uh, proximity and forcibility tu macam mana you can't embrace uh, apa, Lord like Akin katalah uh, I should foresee the person to be so, uh, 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 so affected by my act that, you know or the, the ratio dasar dandai itu, you boleh masuk dalam you punya answer dalam uh, apa, dalam kaparo pun you, kalau you nak tambah pun boleh tapi kalau you nak letak just just fair and reasonable for that particular person to be responsible for the act uh, then maybe that is enough tak payah nak cakap pasal the facts tak payah uh, tak payah nak cakap pasal how the court decide whether the apa, uh, auditor is going to be responsible that is not the issue okay we just want to capture the law boleh guys yang belajar satu uh, satu hari hari tu it boils down to one paragraph ada dua cases ada dua uh, ada dua explanation boleh nampak so you actually you can prepare the law now untuk exam ni kalau lah kata soalan memang soalan uh, negligence akan naik so what you can do is to prepare uh, the law part untuk uh, duty tu First, you start off with negligence equals to duty plus uh, breach plus damage uh, uh, This can, You bagi satu case kat situ, dah satu paragraph habis Second paragraph, you letak the first requirement uh, to prove negligence uh, As mentioned above, is duty So you bagi duties uh, punya law tu So you letak paragraph, siap Actually uh, memang untung lah uh, you are able to do that Jangan buat tu tu baru nak baca duty tu apa um, susah. Soalan? Anyone? Ada tak ada? Sir. Ya. Yeah. Uh, so kita tak perlu letak apa ni case uh, pack lah kalau dalam law. Uh, facts of the case tak, tak penting so Saya nak Yes, yes apa nak elaborate case uh, tu macam mana tak payah case uh, uh, dia macam ni pentingnya facts untuk identify law tu kita nak tahu law tu datang macam mana datang daripada facts betul tak so jadi dalam exam kita tak perlu lagi untuk decide uh, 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 what is the law because kita punya pemahaman sahaja yang nak tahu uh, law tu macam mana by looking at the facts macam uh, Mrs. Donahue kan kita nak tahu macam mana benda tu boleh berlaku you know uh, apa yang ada dalam dalam botol tu so those are not important untuk kita belajar nak tahu apa itu proximity and possibility kita kena tahu the facts but once kita dah tahu the law we don't need the facts anymore because the facts is irrelevant unless and until kalau soalan you, dia ada similar facts. Okay, so you, dia ada similar facts ataupun facts yang slightly different tapi you nak, you boleh gunakan facts dalam case tu dalam you punya application, okay. Baru kita, baru kita bring in the facts. Okay, sebab law tu dah establish. Jangan, jangan, jangan kita nak, nak apa, jadi uh, nak buat mini lecture ataupun mini Uh, you, you cut and paste Norcaya punya apa discussion tak payah you nak faham you baca Nocaya untuk nak faham apa itu law so that is the law yang you nak pakai dalam exam so dalam court case betul kalau you practice you decide to practice when you go to the court you don't talk about the facts of Donahue and Stevenson ataupun the facts of Kafaru the moment you cakap the uh, Donahue and Stevenson neighbor principle saja so it, it, it that is enough Okay, kalau, uh, you mentioned the word uh, the case the Kaparu, the court will understand. What what are the things that you want to? You don't have to educate the judge. Nanti judge baling file you. So the same thing that I want you to do in exam is to be able to know why you are doing things, why you are not talking about the facts, why you are talking about the law. because law is important. Kalau you cakap formula, law is the but formula kan? It must be uh, supported by a case. So dalam keadaan macam ni, uh, the law of uh, duty must be supported by a case which is original case lah, which is uh, Donoghue vs Stevenson. That's it. Janganlah you letak pasal uh, kata in the case of Donoghue, ah, tak boleh lah. That is wrong. Because Donoghue ada banyak case Donoghue. So I want you to be specific. Okay, Donahue and Stevenson. Uh, citation eh um, uh, berapa Q QB berapa tak payah. So the name full name is is a must. Tapi the moment you dah cakap kata Donahue and Stevenson uh, first and then the later uh, part you, dalam your answer you can talk about in the case of Donahue boleh. Sebab you dah mention full citation dekat atas. Boleh guys? Ada soalan lagi? Good. I want question kita <coughs> start Basically in the law punya part sir, we just mention that in the case of uh, Donnie Hugh and Stevenson uh, the uh, the court held that blah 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 uh, the law. And then in the application part we just mention as in the case of me. Tak payah. Uh, dalam application, uh, dalam application Uh, everyone uh, are you with, with us right now boleh yes yes, sir. yes. Okay, sekarang ni uh, kita dalam law kita dah mention the formula and where does this formula come from itu aja tapi bila application kita tak mention the the case anymore kenapa kita nak kena mention lagi case tu dalam application we are we are just to apply the formula nampak tak kita tak buat repetitive kita ada setengah student dia dalam application pun dia duk sembang lagi pasal facts. Lah, apa kena mengena facts dengan dengan application? We, if it's not relevant, you don't talk. Now, ada juga setengah-setengah student dia cakap <coughs> uh, mentioning the name of the case dalam application. Kenapa you nak kena mention the name of the case dalam application? You have already done that. You already establish the law. Law formula tu datang daripada case. So that's it then the case is done. Okay, you tak payah nak guna lagi just to impress people kata, oh yeah, saya tahu case ni, saya tahu. Tak payah. Case tu cuma digunakan untuk menunjukkan formula datang daripada case tu. Itu. That's it. So, apa dalam application yang you kena buat ialah you utilize the formula tadi. Tadi you introduce the formula. Okay, you introduce the formula coming from this particular case. Fine. Done. Tapi the application part, you kena <coughs> kena letak <coughs> you kena letak uh, the apa application of the formula meaning kalau you kata duty datang daripada uh, Donahue and Stevenson uh, then you talk about uh, proximity and forcibility dalam formula you and just uh, just fair and reasonable nampak tak dalam application you kena kata uh, application you kena kata formula and apply to problem no cases i tak nak ada cases because case dah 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 buat dia punya tugas dia case adalah untuk nak prove bahawa formula tu datang daripada case tu that's it done so that is the only purpose that you have to mention the case untuk nak establish bukan you buat sendiri formula tu bukan haris yang uh, kata formula tu benda formula yang haris cakap dalam lecture datang daripada case law yang di dalam court so itu tugas uh, case so once the case is established uh, within the case ada formula formula tu yang kita akan pakai tak perlu lagi ulang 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 Nah, boleh nampak guys Okay sah Okay, good. Soalan lagi. Uh, so the ratio decidendi ah uh, of the case that we have put in the law part mm -hmm. uh, which is applicable and related to the current case that we are answering uh, mm -hmm. that one the ratio decidendi should be put in the law part or it can also be applied in application. Good question. <coughs> Rasio decidendi adalah untuk nak faham law tu. Okay, now can you imagine in your your mind right now right now ada satu case Donoghue and Stevenson. That is the name of the case. Dalam Donoghue and Stevenson ada rasio decidendi. Rasio decidendi yang nak explain the formula that you are to summarize which is Formula apa yang you nak summarize, uh, summarize? Kalau ada negligence, mesti ada duty, breach and damage. Dalam duty untuk nak identify, according to Donoghue, dia kata ada proximity and possibility, and then with additional uh, element of uh, kaparo, there is just fair and reasonable. Itu nak establish duty. So ratio desintenta right, itu, you cuma uh, nak, nak link up between the case and the formula dalam uh, kes tu. Kita nampak ada tiga bahagian. So, I akan ada nama, akan ada ratio descendant die Sebelum tu ada facts kan? We don't need the facts. Okay, ratio descendant die yang you boleh cut and paste and letak. This is the formula. Tetapi kalau ratio descendant die dia satu paragraf besar. Okay, mungkin mungkin ada ada tujuh line, lapan line. Jadi tak guna you talk about uh, uh cut and paste of this ratio descendant die apa you have to, to do is to summarize the ratio descendant die in that case Yang penting ialah formula, bukannya ratio de, uh, descendant die Bukannya facts lagi lah, facts tu lagi tak penting Okay, boleh faham tak? Ratio descendant die tu ada apa dalam ratio descendant die Ada neighbour principle, equals to proximity and possibility tapi kalau you nak impress the uh, court uh, atau impress me in terms of your knowledge uh, you just cut and paste je lah, tak salah. Yang penting ialah where do you get the formula? You kata I dapat daripada ratio descendant die, fine you can put ratio descendant die just to prove that the, the, the formula is correct, okay. Once your formula or, or, or your understanding of the formula is done, the lower part is done. Then you apply to the problem in the uh, application part. Okay, clear. Thank clear? you. Clear. Yeah. Siapa lagi uh, nak tanya? Dah dekat lah exam, so I need you guys to be clear lah. Eh? Right. Uh, ada lagi? Ada? Tak ada? Right Kalau tak ada uh, We go into uh, Chapter 7 The second part of negligence yeah. Second element uh, Second biggest element In terms of uh, formula Negligence equals to duty Which done uh, last week Plus breach Okay, breach of duty bridge, Duty kita dah establish Now we are looking at the breach block So this is uh, not ah, okay now breach ni macam mana kita nak identify whether you breach your duty or not Sebagai seorang sebagai seorang isteri atau suami macam mana you nak tahu that you have breached your duty as a husband or breach your duty as a wife Ataupun kita ambil satu contoh uh, how do you know that a product is in breach of the quality of the product. Or the, uh, macam mana? Faham tak soalan saya? <laughs> kalau you kalau you pass or fail a paper, macam mana you nak, you nak tahu sama ada you uh, pass or not? Breach is whether person that is doing something that is against what is uh, the the position. Eh? Macam mana kita nak identify? Anwar? Ah, uh, Sir, boleh saya bagi macam sedikit perkaitan, lah, Contohnya, okay. kalau kita mau identify. Uh, seseorang tu whether dia breach the duty or not. Hmm. Contohnya sebagai seorang suami, jika dia tidak memberi nafkah kepada ahli keluarga dia, so by theologically dia sudah breach dia duty of care. Is that right? Betul, betul. How do you know? Cuma sekarang ni, how do you know nafkah is a, a is something that has to be done? Or is it something yang fictitiously being applied uh, by someone? um dia bergantung se macam um kalau semua orang semua suami bagi isteri nafkah dan kalau dia tak bagi nafkah dan kita tahu dia dah breach that duty of care lah maksudnya uh, dia berdasarkan kepada authority ataupun uh, kalau in your situation just now you kata kalau semua orang buat dia tak buat maksudnya dia dah breach kan tadi uh, semua orang buat tu maksudnya adalah equals to apa itu it standard. standard. Yes, very good. So normal practice. Ya, yeah, normal practice equals to standard. Okay, the key word yang kita nak capai ialah standard. Apa standard untuk menentukan sama ada you pass ke tak? Can anyone answer? Apa yang nak menentukan sama ada you pass ke tak? So you have to achieve that standard lah kalau kata you go below the standard so therefore you cost a bit of the duty lah Apa standard je? Standard the marks lah. The marks, apa berapa marks? Passing marks Berapa? 40 Haa <laughs> ah. Oh bukan eh <laughs> Mana bila, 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 bila mana bila. kita ada 40 marks uh, passing mark, mana ada? Suka je kan? Suka eh dia, dia based on renewable care. Sir. Sat sat, ah uh, untuk exam ni berapa markah? Oh, 50 lah. 50 lah. So, that is the standard. Standard untuk nak pass exam ni 50. So, standard kalau uh, electricity punya appliances kalau you beli electricity whether it is up to the standard, mana standard? Siapa yang set, set standard? Shirin. Ha sirim very good Kalau lah kata uh, barang tu tak ada sirim meaning uh, There is no standard Ya yeah? because that the standard is being done by uh, Sirim So dalam ITM tadi lima puluh siapa yang set the standard Senik ah. ha? Senik ha very senik. good Maksudnya Senate yang decide sama ada pass is fifty or otherwise So sirim is the one that decide sama ada the uh, appliances yang kita ada uh, apa duk jual dekat dekat luar tu dekat market tu is up the standard or not is by virtue of dia uh, saying whether or, or their chop that they uh, apa the approval that they give over that particular product. So dalam law macam mana kita nak tahu macam mana standard tu siapa yang bagi? Sir, kalau uh, kalau yeah. public policy boleh dijadikan tempat untuk memberikan standard, macam mana? Uh, public policy siapa yang cakap? Tadi kita kita identify the marks, the the chop, okay? Kita dah identify institution yang ada. Institution yang tadi, sirim, sirim lah. Kalau kata UITM, kita kata senet UITM Kalau subject matter is uh, marks, pass or not Siapa yang buat, which is considered as UITM lah Kalau uh, barang okey ke tak, siapa yang nak decide, sirim lah Tapi kalau dalam standard law, siapa yang decide Previous cases, sir uh, Siapa nak decide sama ada uh, standard tu macam mana Hakim saya Hakim. Hakim, okay, very good. So the court will decide. Standard tu macam mana? Right? So now kita the question of us today is nak, macam mana standard tu uh, kita buat? Macam mana the court identify the standard? Okay, that is the main question yang kena ada dalam dalam your mind looking at this particular bridge tu, macam mana macam mana boleh kita identify kata benda tu bridge? Who is the one that is going to decide sama ada bridge ke tak? The court So jadi the court macam mana, dia kayu pengukur apa yang dia pakai Yang mengatakan bahawa it is a breach Right, because at the end of the day The court yang akan bagi that standard So the standard is from the court dia akan pakai reasonable man Okay, dia akan pakai the standard of a reasonable man Maksudnya reasonable man, anyone that goes to work and come back Utilizing the public transport in this case, uh, omnibus punya test, yeah, bus yang dua tingkat tu, dekat UK uh, di mana dia orang, you know, uh, they they have, this is a normal person, yeah, it ordinary person that goes to work and come back, and if we were to ask this particular person, dia akan bagi a reasonable answer. Kita tak kita tak cari orang yang tak payah pergi kerja sebab dia terlampau kaya you know they are not going to answer us in a very uh, apa uh, objective way kalau kita tanya orang miskin uh, uh, about this particular situation yang kita nak cari, cari standard orang miskin pun tak boleh bagi uh, jawapan yang uh, represent the society so reasonable man reasonable man ni siapa orang yang biasa-biasa orang biasa-biasa ni terdiri daripada mereka yang Duduk dalam uh, Society Sana. Okay, kita ambil macam ni lah Kalau income per capita uh, Ini on equality uh, Inequality In terms of uh, income per capita Kita boleh identify the curve yeah, This is the curve mana-mana mana-mana tempat pun dia mesti ada curve dia okay in terms of mana-mana subject matter mesti ada curve dia this curve memang berlaku pada apa our natural environment so that's this the law law kalau kita nak tanya orang kita tak boleh tanya orang yang duduk, duduk kawasan ni ataupun kawasan ni okay kalau subject matter kata you uh, takut tak you tak boleh tanya uh, tanya kepada orang yang terlampau takut kalaulah kata takut dekat ular, eh, takut kat ular memang uh, ada orang yang takut kat ular terlebih. Ya yeah? kalau dia tengok ular dia akan dia akan jadi hysteria. okey my brother-in-law the other day kami pergi ke apa uh, apa apa ular taman ular uh, we we I I was surprised dia sampai jadi hysteria because the word Ular tu nak pergi the moment nak pergi pun dia dah takut sampai to the extent. You cannot ask this person to get a reasonable answer from that person. Sama ada standard tu kena dibuat uh, atau tak, you tak boleh tanya orang tu sebab you are not going to get an a reasonable answer. Dengan orang yang terlalu tak berani dengan uh, sorry, orang yang terlalu berani dengan uh, dengan ular, adakah you akan bertanya dengan orang tu untuk dapatkan satu standard? Tak mungkin. It is not possible for you to get a reasonable answer kalau you cari orang yang terlampau Berani So you have to get a, a middle punya approach Which is Actually the representing the whole society Sama dengan equality ni equality In terms of income ada yang terlampau miskin ada yang terlampau kaya So kalau you nak buat satu policy tentang apa-apa uh, You kena cari members of the Majority In order for you to represent Uh, something to what you wanted to do. Tak kira lah, you nak buat jualan, ke, you nak buat uh, apa polisi ekonomi, ke. Eh, okay. semua benda yang kita nak buat kita kena identify in terms of mean uh, medium. Kita panggil mean ya, eh? mean or median. So uh, siapa yang tahu sains tu tahu lah. Betul tak? Boleh faham tak? So sama dengan law, kita kena tanya orang yang reasonable, orang yang reasonable they they represent the majority of the society which is here okay boleh nampak tak ni saya duk duk shock sendiri je boleh nampak nampak nampak, nampak saya okey eh? so they nampak. dia kena oh, kita kena ambil orang yang represent dalam ni now you might say takkan kod takkan kod pergi buka pintu lepas tu pergi cari orang macam ni identify kata eh you kerja kat mana you reasonable kata tak ya yeah? kod don't do that okey court akan tengok by virtue of putting themselves as a reasonable person kalau you baca cases from now on you baca cases uh, the ratio decidendi the court akan kata from the perspective of reasonable man ataupun a reasonable man in this position ayat-ayat uh, tu represent uh, the court punya idea of a reasonable person which is actually the judge Okay, bila dia cakap reasonable person dalam dia punya uh, apa, uh, dalam uh, decision dia you, you baca case ni decision dia so you akan nampak reasonable man who is this reasonable person that he is talking about? Himself Okay, the judge so the judge put himself as a reasonable person now you can ask eh takkan judge reasonable person whereas he is uh, uh, apa kata Educated and knowledgeable in terms of law. Now, uh, you uh, you must remember a judge is a human being. So, below the human being, he can uh, also be in the position of a reasonable man, because question that is coming for that particular issue, uh, yang tengah di uh, it, it needs a person that is reasonable, and the judge can put himself as a reasonable person. Soalan. kan, kalau nak talking about what is reasonable in a society as we progress, the what is reasonable 50 years ago may not may not be reasonable now. So the idea of reasonable tu standard tu changes with time lah, sir kan? Betul. So, maksudnya curve ni akan bergerak. The whole the whole curve akan bergerak. So bila bergerak you katalah 10 tahun, uh, 30 tahun dulu, uh, 10 tahun sekarang, so dia bergerak dah. So the curve is no longer uh, the previous one. It is the new one. So sir, adakah reasonable man tu yang biasa diukur oleh hakim mm -hmm. boleh di didorong oleh sama ada budaya ataupun trend semasa? Betul. Uh, that is based on the current punya situation lah So whether it is the society ke Because kita pakai dalam thought Reasonable man dipakai dalam semua law yang you belajar Pakai dekat contract Kita pakai dekat uh, apa uh, Criminal tak sangat lah Because criminal beyond reasonable man uh, Beyond reasonable doubt kan So um, Dalam dalam apa uh, apa land law uh, dalam uh, family law a reasonable man uh, is the kayu pengukur yang dipakai oleh uh, all judges dia nak macam nak tunjuk kata policy lah, ya yeah? it can translated to policy tapi uh, policy is something that dia akan mention kadang-kadang dia -kadang tak mention polisi tapi dia letak reasonable man Okay, dia nak sembunyi polisi itu di, di, di bawah, uh, belakang reasonable man. Soalan? So yang <coughs> the authority, the for reasonable man test is um, Blight and Birmingham uh, Waterworks lah kan? Yes. So, so yang lain be. tu, yang lain lain yeah. tu kita depending on the circumstances lah. Macam like uh. corporation, Malaysia, apa, you bin been mahmud and so forth. Hmm. Jadi so kalau baca selepas ni kalau you tengok mana-mana case yang berkenaan dengan uh, dia punya standard of uh, reasonable man tu so dalam dalam answer answer answering your examination question tu reasonable man you bagi list dah buming buat tu dah. That's it. tapi kalau you nak go into detail, selalunya reasonable man kita bagilah tambahlah satu dua case lagi to bagi um you know kalau yang you nak pakai ya yeah, sorry yang yang case uh, omnibus tu uh? ya yeah, is the reasonable man punya yeah. situation lah oh yeah. kan so kalau yeah. yang kata uh, uh, reasonable man omnibus dia dia kalau pergi uh, yeah, hospital uh, uh, itu, itu itu for the pro, uh, untuk professional kan Uh, Reason for dia tengok uh, situation lah Kalau the industry is the one that is uh, being uh, in question Standard dalam uh, industry ni Kita nak identify professional punya behaviour dalam industry So the court, uh, kalau dulu court uh, tak berani nak buat decision Okay, court tak berani nak buat standard tu Standard tu court tak berani Court selalunya akan leave it to the industry to decide what is the standard Hmm. So that that is where the bowler and fine hospital comes uh, comes in. Yeah. So that is where uh, guys kita akan tengok macam mana nak nak ada the standard because kalau takkan semua judge akan jadi the one that is setting the standard. Okay, kalau when it comes to professional, the judge is not a professional person. So kita kena tengoklah cases di mana macam mana pemakaian uh, apa reasonable man ni. So dalam exam uh, you have to simplify things lah. Bukan yang nak re apa kita reiterate apa yang kita belajar. Kita belajar nak bagi faham uh, macam mana uh, apa uh, breach of duty itu berlaku. Dia berlaku apabila a reasonable punya standard uh, is being applied. Kalau standard reasonable tu datang macam mana reasonable standard? Datang daripada reasonable man. Siapa yang reasonable man? Is the judge and then uh, it depends lah kadang-kadang uh, it is not the judge depending on judicial activism uh, judges kalau dia berani dia set the standard tapi you know very well lah bila judge set a standard dia akan uh, expose themselves to critics by other judges so some of the judges uh, dia tak berani tapi yang kalau upper court yang federal courts ataupun court of appeal dia orang berani Okay, because they know that they are so senior Nobody else uh, dare to do uh, to, to belittle them So they are the one That set the standard uh, So kita akan tengok dalam case uh, Okay uh, Kita tengok uh, netorship dulu eh. uh, Netorship ni I, I think kita dah discuss eh, Netorship Kenal tak? Guys, pernah uh, bincang leadership? Rasanya okay. belum masa. Okay, kalau leadership ni dia dia ni perempuan ni dia nak belajar uh, naik naik kereta jadi dia minta lah tolong kawan dia tolong ajarkan so they were in the car right when they were in the car uh, biasalah orang baru belajar kan tak kerti nak kontrol langgar uh, apa uh, I can't remember I think langgar pole uh, Ataupun tiang uh. So bila langgar tiang uh, Tak ada apa-apa lah Damage to the car Tak apalah Kereta-kereta dia kan Cumanya Member yang ada sebelah Yang jadi Apa Jadi uh, Kawan nak mengajar ni uh, Macam mana memandu Suffered injury okay. uh, Tulang pinggul dia uh, Tulang pinggul or something Injury lah to the body of that person So now dia nak saman perempuan tu. Ya yeah, yang kawan dia ni, kawan dia nak sa uh, saman kawan dia. So kawan dia um uh, defendant lah, the the learner driver ni yang baru nak start belajar uh, apa bawa kereta tu dia kata um saya baru belajar. Takkanlah saya punya standard uh, tinggi macam orang yang dah pandai belajar uh, pandai bawa kereta saya standard saya sepatutnya kurang lah. Kenapa pula sama dengan orang lain? So argument dia nampak macam logic lah. Orang baru belajar takkanlah standard kita pakai standard dia tinggi. You know? Jadi uh, bila benda ni uh, a discussion memang ada duty. ya, yeah? Duty, proximity, possibility, just fair and reasonable to, uh, to establish duty dan memang ada lah. Dia memang ada dah, dah ada duty lah dalam kes ni. Cumanya dia kata saya walaupun saya ada duty saya tak breach pun dia duty. Kenapa saya tak breach, Sebab tolonglah terima saya sebagai orang yang baru belajar. Therefore saya punya standard adalah very minimal as compared to others. Now bila sampai dekat uh, uh, the court, now Danning uh, dalam kes ni Danning ya, eh, Lord Danning kata uh, a few argument eh, dia dia panggil. Dalam Danning kata okay lah ni, you nak kata standard. If we are to entertain you punya uh, claim untuk standard to be lowered how are we going to identify a standard of a person yang baru start satu hari belajar, puluh hari belajar, sebulan belajar ataupun orang yang kalau you kata standard boleh dikatakan berbeza antara orang yang baru belajar dengan orang yang dah pandai macam mana dengan orang yang dah sepuluh tahun uh, uh, standard dia macam mana? Lima uh, tahun macam mana? Kalau orang dua puluh So maksudnya kami sebagai court kena identify people from from the perspective of different people, different standard. Habis tu kalau macam tu, kalau orang OKU, okay standard dia macam mana pula? Oh mesti lower lah sebab dia OKU okay apa? Kalau lah kami acknowledge that you are to be treated fairly by lowering the standard, then it opens the floodgate. Maksudnya semua orang ada standard yang berlainan. So kalaulah kod untuk, tugas kod untuk identify you siapa aa uh, uh, setahun baru belajar ataupun sehari belajar standard you lain aa uh, mati ya benda tu betul tak? Logically mati lah the standard is different from you you boleh bayangkan aa uh, graf eh graf bukan graf ni eh uh, ni ni aa uh, boleh ni eh So kalau graf ni maksudnya every level mesti ada standard yang lain So ingat markah 50, markah 60 boleh pass, uh, kalau 40 tak boleh pass. 50 boleh pass, 70 boleh pass. Doesn't make sense. Okay, for every person yang dalam society akan kena identify different different uh, standard. That is not the duty of the court to to do their job. Okay? So duty is something that is standard that everyone yang nak belajar kita sama ada dia penyakit ke dia dia boleh uh, pengsan ke dia uh, OKU ke dia uh, budak uh, apa uh, orang muda ke uh, dia dah 20 tahun kerja, uh, bawa kita ke semua sama Okay that is the court punya uh, ruling from this particular case and kalau you baca you will see that uh, dalam kes ni juga Danning kata dan macam ni lah dia kata Kalau you langgar Okay, kalau lah you langgar uh, you, you kata I kena handle you sebagai orang yang baru belajar kan? Okay, fine uh, Dia kata you cuba bayangkan You langgar, bawa kita langgar uh, hak uh, Harta benda awam Kalau you langgar harta benda awam You kena bayar ke tak bayar? I tanya you all Sure kena okay, Sure ah, Kenapa you kena? Standard. Itu standard Untuk semua orang tak kira Mana datang standard tu? Standard Low lah, low, low, low determine that Kalau yes. kita dekat local authority be, dah set kan kalau, Yes ah, Kalau municipal, kalau you duduk uh, You langgar lampu tu dekat uh, Syak Alam Definitely there is a low by law ataupun uh, statute yang akan kata you kena bayar kerana you menjahannamkan harta benda awam. Okey. Sekarang you dah nampak eh law is the one that is regulating any behavior of people kalau dia merosakkan harta benda awam. Sekarang ni you I tanya you mana lagi uh, besar kuasa kalau lawan antara uh, statute dengan court punya decision? Court can decide law kan. Court boleh keluarkan law based on their punya apa decision of the case. It is considered as case law. Eh? kita panggil case law. Kan? Kalau case law lawan dengan statute, siapa menang? Case law. Ah, uh, statute. statute. Uh, statute Statut lah. Kenapa uh, statute menang? Nah, kita cari jawapan. Kenapa statute kena menang? Statute is written law. So the court law yes. has made by Made by the parliament Made by parliament or the state kan yeah. Kalau parliament is appointed or elected Kalau compare dengan judge Elected judge appointed Ha ah, judge appointed so kalau Ha ah, you nampak kan beza antara authority or mandate Judges is lower as compared to And then siapa yang buat law? Is it uh, not legislative? Kan? Legislative, legislative yang ada hak untuk nak buat undang-undang. Kenapa pula you nak suruh I override undang-undang uh, statute yang dibuat oleh parlimen? Who am I? Atau tak? Kalau lawan antara dua law ni yang akan menang ialah statute because statute memang dia punya tugas untuk keluarkan law judge untuk dia settle problem bukan nak keluarkan law bukan tugas dia untuk na dia amin, administer justice dia bukan to provide justice in terms of uh, law okey tugas berbeza you dah belajar dalam MLS kan the the role of the judges memang kita ada separation of power tapi separation of power dah bagi duty kepada each uh, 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 each organ of the uh, apa Each organ of the government, in order for them to do their job, satu buat undang-undang, parlimen; satu apply the undang-undang, uh, executive; satu nak check sama undang-undang tu, proper atau uh, proper or not, that is the judiciary. So, uh, dari sini, dari segi tu, di, nampak tak that ratio presiden dia yang uh, Lord dah buat, So, he can say that. I cannot override the statute therefore we are the one that uh, on top of that to supply ataupun to provide you with the standard and this is the standard I don't care whether you uh, orang baru belajar ataupun orang yang dah pandai ataupun you uh, standard you maintain sama boleh faham tapi uh, uh, from a reasonable person standard dia samalah tak kira alasan apa yang ada. So orang tak bagi tak boleh bagi alasan saya okay you saya langgar orang standard saya kena lower down. Okay standard uh, saya tak. Kalau untuk ya. kita guna yang ni boleh juga. Uh, Associate and, west, and Western sebab macam macam okay juga sebab dia kata kat sini uh, same standard kan. The standard are is not of the defendant himself but the reasonable man. Ha. Uh. Hmm. It is from the reasonable man lah. Kalau kita tengok in with perspective of a reasonable punya standard, any reasonable person uh, looking at this particular problem akan nampak memang there is a standard of uh, apa a standard of practice that a person have to. Uh, yeah. Kecuali that, that the defendant's lack of experience was irrelevant. So mananya yeah. regardless of how senior you are, <laughs> kan? Mm -hmm. so, it can be yeah. applicable to many other. Like, kalau untuk professional pun boleh untuk untuk drivers maknanya whatever drivers lah kan Oh uh, tak kalau tak Zod, tak hmm. uh, professional uh, sekejap dia ada lain standard sikit ah <laughs> uh, okay okay tak apa tak apa okay, okay. ni ordinary person eh ordinary lah ah uh, we are not talking about profes professional person hmm so, uh, standard, dia, standard dia terus akan naik ah uh, okay, okay. there is two tier satu untuk normal people satu on professional Okay so, so dalam kes ni, uh, sorry uh, siapa nak tanya? Haizaz sah? Haa Ta Okay Taman uh, saya untuk uh, Reasonable man ni dia sebenarnya untuk uh, Contohlah untuk kriminal untuk mangsa kata Ataupun yang dituduh tu Maksudnya, Yang dituduh, yang defendant tu Maksudnya reasonable man ni Kan bila seseorang dia disaman ataupun dituduh kan Ya, yeah, mm -hmm. maksudnya uh, dikategorikan sebagai mitigation kan? Bukan mitigation. Remember kita buat thought of uh, trespass to person. Uh, assault. Okay. Assault. Bila I assault you, you, kan I kata you juara taekwondo dunia. Kalau okay. I nak tampak you, you rasa you takut tak? Tak kan? Okey, saya untuk uh, ini saya nak saya nak bagi faham untuk diri saya balik. Contohlah okay. dalam kes-kes tertentu seperti uh, mencuri uh, tin sardin, hmm. tin sardin di supermarket. Contoh, okey. Seorang nenek mencuri tin sardin kerana ingin uh, memberikan cucunya makan. Betul. So dia ditangkap. So Betul. dia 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 boleh bagi reasonable men ke atas diri dia untuk uh, defense diri dia lah kan, sir? Uh, tak boleh. Dia, dia, dia boleh bagi untuk mitigation tapi a reasonable standard cannot be used. Dia tak boleh kata a reasonable uh, poor person in my position would go and steal. No, that is a not a valid defense, sir. Uh. Defense hmm. dia, dia dah buat salah. The law is very clear not to steal, irrespective who you are. You PM ke, you orang miskin ke mencuri adalah salah. Right? So you can only say to mitigate saying that saya curi kerana saya tak ada duit, saya nak bagi, bukan saya nak makan. Saya nak bagi dekat orang. Saya nak jadi Robin Hood. So that that might be a a condition that the court will take into consideration or kesian punya faktor. You know? Mm. But but law the breach is already there. You breach the standard uh, of of the section that is provide, uh, providing over stealing So there yeah. kan uh, dalam PINNER Code Resonable ada man section man. Macam mana? So, so dalam kes macam ni Reasonable man test ni uh, applicable ataupun tak? Tak, kita pakai uh, reasonable man untuk criminal kita tak pakai, tak, tak pakai. Hmm. Sebab dia civil civil cases je in fact when it comes to criminal law is beyond reasonable doubt you have to prove your case right so it is not about the standard it is about the uh, ability to prove that you did not commit that particular uh, offense and uh, apa, uh, the government is to prove that you did commit that there is no standard uh, being applied Tapi kalau uh, standard of evidence, uh, you might be in a in a manner of to be able to utilize that lah. Standard of evidence, okay? Itu you nanti belajar evidence nanti you akan nampak lah how it is being applied. But as far as uh, civil, you know, civil cases, uh, reasonable man standard or reasonable man test is uh, relevant. It is very much relevant. Satu okay, lagi I, uh, so satu and I mentioned about this particular case that uh, then you can you imagine eh, anyone if I would uh, if the court is to allow you to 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 have different standard uh, the standard is not the issue the issue is about the vehicle is, itself the vehicle kalau the vehicle in this particular situation is the car car is very dangerous equipment. Ka irrespective whether you you pandai ke you tak pandai ke the moment you put yourself behind the behind the apa orang panggil uh, steering right you owe that standard to everyone that is in front of you or uh, surrounding you. Oh yang yang bagi bagi yang killing machine tu kan? Kak is the killing uh, machine. Yes, yes. It is Ah, uh, ni dalam case ni lah. You baca uh, dining punya discussion on how ratio dia ni. ni. Semua ni semua ratio dia. So bila dia kata being a vehicle that is uh, apa uh, inherently uh, a killing machine, you know. So one cannot be saying that they deserve to have a lower standard when they are behind this machine. So everyone must be able to understand that akan berlaku ya yeah, satu kemalangan you cuma kalau dulu punya style kan you letak start engine dengan reverse you gear dalam reverse apa yang akan jadi dia akan meloncat kan ataupun dalam first gear kalau you start terus je melompat it is a killing machine yeah? people die because of that so we as the uh, I try to summarise lah bagi you faham eh we as the judge Uh, from the court, we have the right to decide. Uh, you owe that uh, standard, and uh, you have breached that standard when when you are unable to control the vehicle. Banyak lah argument dia dalam dalam notice itu. I think kalau you ada masa, semua so naklah baca kalau ratio dasar dendai of a case. So penting tak lah dalam exam? Uh, you boleh let nationality is to show that there is a uh, application of experienced drivers and non experienced drivers this rule applies to every other area so kalau nurse kalau nurse nurse baru first day nurse yang dah ada 10 tahun sama standard dia kalaulah kata cikgu cikgu yang baru first day dengan cikgu yang dah ada 10 tahun standard dia sama Okay, kalau you nak panggil apa lagi you nak letak apa-apa subject matter yang sama when they are a ordinary uh, standard dia akan pakai standard yang sama throughout okay throughout so jadi kalau kita balik kepada curve tadi kan kalau curve ni dia akan ambil standard satu dipakai untuk semua dia tak adalah sampai ke atas ni dia bagi kat sini sampai along this line so dia akan ambil uh, standard So that is how a uh, court decide when it comes to standard of a person. Cuma sekarang isu ialah macam mana dengan professional people? Adakah standard dia sama dengan reasonable man yang biasa, ordinary? No. The answer is different. Because standard dia mesti tinggi. Sebab apa uh, standard of professional kena tinggi? You um, dah uh, babu apa uh, you pula cakap? Dia standard tinggi sebab dia somebody who profess kan. Professional somebody who profess. So, dia ada dia ada certain extra knowledge as compared to normal. Oh. So, lah. Ini ada. Apa yang menyebabkan dia profess tu yang kena ada standard? Just because you pergi sebab kat kalau kedai. Lah. Kalau you pergi kat kedai, kedai repair, pakar exhaust. Dengan kedai exhaust. Ada perbezaan tak? people rely on you, on your on your advice I men on your expertise lah kan ah, the so the the moment you kata kan kenapa pula uh, apa, beza in terms of uh, ordinary dengan mana sambil nak masuk based on some uh, based on uh, professional in terms of you declare kenapa you nak kena declare kata you are a professional supaya I'm lebih confident lah lebih percaya Kenapa bila orang confident orang akan buat apa? Trust, reliance. How do you relate trust in terms of uh, amount of charges that you're going to charge? Bila professional boleh charge lebih. Yes, that is the key answer. Kalau you declare, you uh, profess that you are a professional, you are in the position that you are going to charge people more than if you are looking at uh, uh, people who are normal. When you go to the hospital, you, when you go to any clinics yang kata pakar, they are going to charge you heavily because they they portray that they are an expert in that particular area. So, kalau Macam you... Macam mute jatuh, sir. Ya. Yeah. Macam apa? Tak dengar? Anyone tadi tanya apa? So kalau you pergi hospital, you you ada, ada orang ada you akan nampak general uh, apa uh, general doctor dengan pro, professional in in terms of uh, apa expert ya. Yeah? So expert kalau you pergi kat dia memang you kena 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 potong kepala lah. Memang dia orang charge gila-gila Memang specialist. specialist lah Saya ada saudara saya dia neurosurgeon Gaji dia RM110,000 sebulan Can you imagine? Memang kerja dia rumit Memang uh, status dia sebagai neurosurgeon specialist Memang dia akan dapat gaji banyak tu You know Uh, this is where uh, the standard is being set up by you declaring that you are a professional soalan adalah banyak cases lagi ya yang you boleh baca you akan nampak macam mana standard tu dipakai jadi so, kita nak tengok the professional people lah Ini dalam case uh, kalau kita ambil uh, jumat ni jumat ni dia eh uh, apa biasalah kita dekat sekolah kan kita dulu kecil-kecil kan main uh, panggil nama orang and then bila dia kali kita letak tangan ke, uh, jari kita ke kita letak pen ke you know so tak tahulah saya dulu melawak juga macam tu so bila dalam keadaan ni dia melawak and then it so happen that the sharp thing goes to the uh, eye then buta you know ada saya ada member betul yang duduk sebelah saya Uh, dia sekarang Dr. Kamal. Ya. Dia buta. Dia buta 100% sebelah kiri, sebelah kanan dia 90%. Because dia impact ya. Because brother dia buat benda yang sama. melawak, uh, melawak dengan benda geometri yang kita nampak dalam pencil case yang dulu kita waktu sekolah tu kan ada geometri cucuk mata dia buta sampai sekarang tapi dia dah, dah ada PhD lah dah, so the thing is uh, things happen ya yeah? so kalau things happen macam mana kita nak identify whether the government of Malaysia dalam keadaan ni dipersalahkan uh, oleh jumat and another because uh, they fail to maintain their standard meaning to jaga budak-budak you kena maintain standard lah you kena sentiasa be aware that student akan ambil main benda-benda tajam and things like that so the court kata uh, it went to the federal court eh the federal court uh, held that in considering whether or not defendants are in breach of their duty of care, it was necessary to consider whether the risk yeah, of the injury to the plaintiff were reasonably foreseeable. Okay, kalau you nak salahkan cikgu-cikgu, just because dia orang bertugas sebagai cikgu dan dia orang berkuasa penuh nak kontrol uh, student dia orang, doesn't mean that they are going to be 100% Uh, tengok budak uh, kan takkanlah dia tak kalih nak pergi tulis dekat uh, whiteboard ke blackboard ke you know bila mas, benda ni berlaku apabila cikgu tak pay attention bila tak pay attention tu tak tak semestinya dia lengah-lengah dia nampak orang dok main uh, benda tajam dia tak buat apa itu memang negligence lah kan tapi in this particular situation dia tak breach the standard pun dia buat tugas dia dia akan marah orang tu bila dia buat benda, student tu bila student buat benda yang salah so benda berlaku dalam instances yang terpencil right uh, tak boleh nak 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 go and blame the uh, uh, the teachers so that is what the court is saying Yeah. so tak boleh lah ya eh? in this situation to make the government Yeah, we are talking about cikgu and bakery'sly labor is the government lah so to be responsible there must be some kind of standard and that standard tak semestinya standard tu kena maintain selalu and just because at the situation student tu sendiri yang jahat okey beza dengan raihan raihan pula dia memang ada practical gardening class oh kalau practical gardening class memang pakai tools tools ni memang bahaya kan kemahiran hidup kan mesti kena pakai tools. So kalau tools dipakai, benda-benda cangkul, penyang, penyang, penyangka, uh, pisau, parang. So if these tools are being used, definitely you as the as the teacher must have more extra level of your standard of care. Jadi standard of care tadi kalau 50% it now went up to 65% because the nature of the uh, apa activity that you are doing with the children. So di sini uh, the fact that uh, apa orang kata the defendant uh, the defendant fail to jaga uh, the student uh, where they, they were injured when they play with that, that uh, apa barang-barang tu. So the government is to be responsible. Okay beza eh? sebab di sini tak kalah kata dalam normal situation dalam uh, Jumaat ni uh, government, uh, government to be responsible. They have to maintain that 50% punya. If they have never lowered down their standard to 40% dengan uh, kelas tak masuk dengan pergi bilik air setiap 5 minit, you know. Obviously it is opening the uh, avenue for student untuk nak main and they want main akan main dengan benda-benda yang bahaya. So itu standard dia, 50 selalunya di-maintain Okay, jadi isu nak salahkan cikgu tak patut lah Now, uh, we have a slightly going up the standard Ya, you know, 60% uh, or 65% Because the nature of work that is going to be done by the student Okay, kalau pengangkap, kalau you pergi pengangkap uh, kawasan hutan The standard of the uh, apa teacher dah semakin naik Because nature. Okay. That is uh, orang biasa lah. Uh, soalan. Nampak tak? Ni uh, Clapham Omnibus ada mention ni. Eh? Soalan. So kita tengok professional tak? Haa uh, dia berhubung profes expertise yeah. Kita ambil kes yang outstanding lah Banyak kes you can dalam ni maksudnya kalau you nak pakai kes tu kalau kes yang problem dalam exam About professional person you letak Haa uh, nettership dulu Uh, in terms of uh, your authority Oblis pun boleh tak salah you nak establish uh, rule of standard ya yeah? rule of standard by the judge tapi you can uh, put in other case when it comes to apa uh, the problem kalau the problem is regarding doctor uh, professional driver okay anything that is professional in nature nah, then you can invoke uh, discussion over the the standard of uh, standard that is considered as professional mana dia bolem mana dia bolem somebody nampak lah bolem ada tak hmm. okay Hmm. Sama lah. Sama. So child defendant, you kena tengok the child lah, whether the uh, child sendiri any reasonable child. So kalau uh, kita talking about the subject matter is a child, then standard dia akan jatuh lah. Standard of a reasonable child. So kalau curve dia sama, kita ambil semua uh, child. Uh, kita kena ambil the mean of the apa uh, of the kelu. Okay, e, kalau you pegang tu, you tengok baca soalan uh, baca area ni, you akan nampak. Driver of vehicles, you no, know, nationality boleh pakai Ingat, uh, no caya bagi banyak case untuk you able to understand. Okay, professional defendant, boleh. Okay. Now isu di mana bila 1960s, you know, this one baulam 60 oh, 57 lah, eh? 57. So baulam in 1957, uh, bila mana baulam uh, ni dia ada suffer psychiatric psychiatric injury lah, meaning apa uh, at that point of time apa orang panggil PTSD tak tak di acknowledge lagi uh but some kind of uh, uh apa mental problem so kalau mental problem the treatment would be uh, normally uh, treated by putting electricity to your to your brain yeah? to your head lah yeah? to infect the your brain to make sure that the neurons boleh boleh function as what kadang-kadang neurons kita ni dia tak boleh ada spark kan so bila tak ada spark tu kita jadi macam jadi macam orang gila lah orang gila tu sebenarnya putus dia kata wire putus kan Wire putus kat kepala lah. so jadi boleh so dia pergi buat treatment treatment dia bagi electricity to the to the so, what happened was after the treatment uh, during the treatment badan dia ber, vol, uh, violently move ya yeah? and then uh, so uh, tulang tulang pinggul dia patah So, he is uh, uh, asking for the hospital to pay for the compensation. So, hospitals, like biasa, they uh, avoid liability by saying that it's not my duty. But um, uh, the duty is already there because treatment is being given. Now, the question is, uh, it's not about duty. It is about whether they have breached that duty or not. Okay. So, in order for us to identify whether they have breached the duty or not, is to establish the standard. Kalau you boleh establish the standard Kalau you boleh uh, katakan standard dia 80 Kalau dia jatuh jadi 75 maka dia akan breach the standard Kalau dia ada uh, 80 dia ada pada 80 punya level Dia tak breach dia punya standard Kalau dia ada dekat 90 Which is the standard 80 Dia above the standard Which is obviously dia tak breach the standard lah Now we are talking about 80 tu, siapa yang nak decide 80 eh, Kalau kita dah dapat 80, kita boleh identify whether 75 ke 60 ke you know Bila normal people 50, 50 eh, Kalau 65 is a more than 50 Which is not the issue here The issue is about professional Standard dia higher sebab dia charge orang mahal So standard dia kena tinggi So tinggi tu siapa yang nak decide The court ke uh, Industry So dalam uh, case ni it is a case whereby the standard has to be established so cara nak establish uh, the standard uh, pada the court court tak berani nak decide eh? court tengok the facts court tengok industri. industry uh, ni hospital yang buat treatment ni apakah yang dia orang akan buat adakah dia orangkan di uh, boleh kata you tak buat tiga benda satu you tak ikat ai you dah tahu kata Uh, electricity, body saya akan apa kejang and things like that melambung sana sini. Kenapa you tak strap satu. Second dia, dia kata kenapa you dah tahu kata saya akan bergerak, body saya akan bergerak macam tu you tak bagi some relaxation ataupun uh, bagi drug. So tak adalah saya sedar and then melompat sana melompat sini. Okey yang kedua. Yang ketiga dia kata aa <coughs> uh, Kenapa you tak inform I? Kalau you inform I, sebelum kita buat treatment, at least saya ada right untuk nak decide sama ada saya nak continue ke tak. You tak pernah cakap pun, kata body saya akan melambung sana, melambung sini. Now, disebabkan tiga-tiga benda ni you tak buat kat saya, you bayar. So, the hospital kata tak perlu, kami tak payah bayar. Kenapa pula? <coughs> Ini bukan standard kami. Apa pula bukan standard? Ya, dia kata, tanyalah mana-mana hospital yang buat Uh, uh, ECT punya treatment ni, adakah dia buat tiga-tiga ni? So uh, evidence was uh, provided and then all the the hospital yang buat uh, apa ECT treatment ni tak ada pun buat tiga-tiga ni. So jadi standard of all hospital yang buat ECT ni adalah tidak ikat, tidak bagi relaxation, tidak uh, apa inform. So kata hmm, that is the standard lah. Maksudnya kuat bagi industri sendiri decide what is the standard by the practice yang dia orang buat. So bila uh, bolem ni buat habis dia buka all the uh, apa kata the liabilities to all professionals. So sekarang ni accountant, engineers, lawyers, uh, apa architect, uh, architect kira lah siapa orang tu kan. Now they are now having their right to decide what standard. Now, talking about standard kalau you do dalam industri you want to lower your standard betul tak you don't want to be able to uh, increase your level of standard because buat apa nak ada extra cost buat apa nak ada extra responsibility maintain 70 lah ha, janganlah maintain 80 sebab kalau you buat uh, bawah <coughs> atas 70 jadi 75 katakan atas 70 75 you you still not breach of the standard tapi kalau you increase the standard to 80, 75 dah dah below the standard. Boleh nampak kan tu? You know? So especially when it comes to hospitals eh. Yeah. Hospital bila you nak saman, you kena cari uh, apa kata expert expert witnesses. Expert witnesses akan terdiri daripada doctors. So takkanlah doktor yang you panggil untuk nak buat witness dalam court akan kata dekat member dia sebab doktor kenal, kenal each other uh, You tak maintain the standard I mean You must remember Hari ni hari dia Hari yang lain pula Di mana doktor tu sendiri yang Sekarang ni yang expert witness Kena pula uh, take action in court Dia orang akan help each other yeah, By not putting up the Higher standard They want to lower the standard As much as possible So court kata extern uh, ni later on in in many other cases the court kata Ma, kalau macam ni mati ya semua orang uh, apa professional trying to lower the standard so kata tak boleh jadi Okay case uh, uh, kita tengok white taker kat australia ya you a know? uh, banyak case eh kat, kat bawah tu uh, white house jordan white taker sideway you know all these cases try to attack bolam yeah the standard is not to be done by the industry if you allow the industry to have that standard habis right okay? the uh, society is going to be apa kena jadi kena di victimized by the industry okay industry yang professional ni lah so the court kata now no more we decide yeah we decide the standard so the court is daring enough to set the standard Okay that is the the situation lah when it comes to apa ah uh, uh, Elizabeth Elizabeth 2 and government of Malaysia ya yeah, uh, sama dekat ni nampak tak volume punya ataupun changes to the law with regards to standard of professional dekat Malaysia dah ada different point of view kalau kita tengok foo fiona uh, uh, very famous case eh, di mana dia dia sakit pergi ke hospital pergi buat repair to her apa uh, ada one of the uh, one of pines the pines, pines yeah. so mm -hmm. jadi eventually dia uh, orang silap buat eh. silap buat negligent dia terus jadi permanently uh, disabled right so she sue and then uh, isu happen that memang uh, waktu tu kena ada antistat The, the expertise eh, antistatic kena ada, uh, the doktor yang belah kena ada lagi apa, uh, neurosurgeon kena ada at that point of time, you baca case tu so neurosurgeon was not there if I think neurosurgeon tak ada ataupun antistatic uh, tak ada so uh, because of this so called apa th uh, professional tak ada untuk nak buat uh, apa orang kata uh, Uh, operation tu maka she suffered that kind of uh, damages. So she get her apa orang kata compensation lah. Okay ba basically aa uh, kita don't go to detail sangat nanti satgi aa uh, apa you dah penin. So boleh faham? Setakat ni? So, sir nak komen sikit sir pasal expert witness tu. So. Uh -huh. Kadang-kadang practice uh, both plaintiff dengan defendant akan bawa expert witness masing-masing. Betul. So dekat court dia orang akan bergaduhlah. Sebab Venus lah sebab Venus lah. lah. Betul. So so that's the kind of practice lah. Uh, lepas pastu yang the case of um Sidaway versus Bethlehem tu actually recently um the House of Lords dah uh, dah decided oh, to uh, overturn the decision made previously lah. Betul. So now is the issue ingat eh? law of thought is a dynamic law. So it can change by the decision of the courts. So, uh, Bolam ni the rule of uh, you know the judges punya rule over professional ni berubah-ubah. So kalau you tengok dia dia berubah from time to time lah. Sekarang uh, kita nampak the there are so many articles huh, with regards to uh, Bolam punya uh, rule. Kalau you tengok online, you type in Bolam rule, dia uh, akan ada banyak artikel that is being created. So argument. Uh, of uh, scholars uh, talking about the decision of the judges. So, depend lah tengok uh, judge tu macam mana. Tetapi dalam exam, what you can do is to highlight and saying that uh, by virtue of volume and sideway ke you nak ambil kan. So, you will see that the standard is being put by the industry. So, color industry, then you, the court had, do do not have much say, lah in terms of what is the reasonable man standard of professionals. So, depending on your argument, so if you want to make sure that the standard is higher uh, by virtue of the judges' rule, you can do that. Yeah, it's up to you, because they're flexible, because they're unsure. So, hari ni mungkin the standard is like this. But later on when you graduate, the you patah balik tengok bolem, uh, the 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 law is changing. So that is the situation. When it comes to expert witnesses, memang mana mana case pun memang kena provide the, with the expert witnesses. When it comes to bolem pun ada expert witnesses that was provided, and that is where the court decided that the majority of uh, expert witnesses by the hospital is to be uh, accepted as the standard. Ada je yang uh, doktor yang buat uh, strapping, uh, bagi relaxer and things like that. Tapi minimum sangat. Dia bukan majority. Ingat kita tengok keluk tadi kan. And we are looking at the keluk. Kita tak boleh ambil orang yang tak buat praktis. Kita tak boleh juga ambil orang yang buat praktis. Kita ambil what is the standard. So kita ambil yang tengah. So kalau kebanyakan hospital masih tak buat benda-benda tu maka uh, that is considered as trans, uh, apa standard however guys disebabkan volume you will see a situation of doctrine of informed consent ya yeah. uh, consent ni dia kena it is applied okay. informed consent doctrine kalau you tengok banyak eh, uh, inform concern ni. Uh, it is a move from uh, BOLEM lah. Disebabkan BOLEM ni, disebabkan uh, the standard is being applied by the industry, which is uh, hospitals. The court because of the changes of decision that they are making, they make it a standard for the doctor to owe the information about the apa kata, about the Allah about the operation that is going to be to be taking place maksudnya sesiapa dalam family member you atau you whenever you are going to undergo uh, apa uh, uh, operation doktor mesti sampai dekat uh, dekat bilik you mesti explain about the uh, the procedure about the operation dia mesti cerita you something And then at the end of then, you, you ada, ada hak untuk nak tanya dia. Untuk nak identify what is the probability of death, what is the, the rate of recovery. So, dulu dia orang pakai doctor knows best rule. Okay, dia contradict lah eh. Dulu, uh, doctor knows best. Okay, doctor knows best rule. Okay, because uh, doctors uh, see themselves as a professional and therefore you as a patient you are to shut up. okay i am the doctor so you have no right for you to ask uh, the doctors this is before okay di mana memang memang kita bila jumpa doktor kita akan ikut je apa yang dia kata suruh makan kita makan tetapi nowadays doktrin uh, the doctrine of informed consent that the doctor have to inform the the patient if the patient needs to get the information and at the end of the information they can sign baru dah sign document kata already given all the information needed with regards to the operation and therefore they sign lah sign uh, that that document of waiver lah eh, sort of macam waiver so that is the uh, prevention uh, process that is being taken by hospital in order for them to Uh, safeguard themselves. Okay. This is what we call a uh, doctor's knows best rule dulu and then uh, we have uh, a doctrine of informed consent. Questions? Banyak kan kes uh, you boleh baca boleh tak ni? <laughs> Di uh, meja semua orang. Contoh tak se yang um, on the application of uh, Roger versus Whittaker outside uh, medical cases? Ada. Sekarang ni masalah dia uh, semua professional pakai doc the doctrine that is being established dalam medical because medical yang kebanyakannya goes to court kan. So uh, <laughs> uh, lawyers akan pakai the same rule uh, professional, all professional lah, architect, engineer, tak kira lah siapa-siapa. Uh, accountant. Did I answer you? Okay, sir. So, so kalau line. so, answer kalau if let's say kalau ada professional issues cases to the so in order to determine um, the standard kita apply the latest Uh, the latest uh, decision lah, so kita tak lebih no longer lebih apply boleh lah. Sir. Yeah, but bear in mind it is about it is about convincing the court to change their decision because there is no standard in terms of statute yang kata oh, this is the standard tak ada. Okay, it is very subjective. So the subjectivity ni yang buat bagi kadang-kadang case -kadang uh, kata boleh pakai kadang-kadang kata boleh tak pakai so jadi for the time being you ambil in the latest one lah kalau ikut buku Nochaya yang last kali uh, sideway yang pakai you must remember decision yang dekat Malaysia is the one that is our law okay so all these other cases foreign cases meaning from New Zealand ke India ke uh, Australia ke UK ke you know they are persuasive in nature okay siva law act kalau dah kata edid adjust dia dia bukan satu precedent yang kita kena follow we can uh, opt, we maksudnya the court of malaysia can opt whether they want to follow or not so it is still subjective in nature tak ada you tak boleh kata oh yeah side, sideways dah kata macam ni it must be no they are persuasive in nature so how persuasive they are is up to the lawyers punya Kepandayan lah untuk nak gunakan all the uh, apa all the cases out there in order to convince the court. Tapi sekarang sekarang Setakat ni uh, full Fiona dengan ni lah pakai dekat Malaysia uh, apa? When it comes to Malaysia, kita uh, tengok ni ni 65 the 1998. Yeah, uh, tengok the latest one. I have no idea. I have not yet apa orang kata uh, be up to date of the current standard of professional. Soalan? Uh, sir, uh, kalau ikutkan, I mean um, dekat court dekat sini dia ada mention dalam case uh, in the last case um, um, grief Grief and Co and uh, Benham Mikhail mm -hmm. yang dia sel dia mention tentang uh, reasonable uh, care and skill mm -hmm. uh, so far among the construction professional architect mm -hmm. uh, engineers and so forth kita gunakan reasonable care and skill uh, mm -hmm. as uh, as the um, the standard kan Betul. Uh, so tapi dia uh, nah. itu subjektif kan yeah very uh, still uh. lah. tapi dia punya dia dia maknanya dia, dia guna term reasonable scale and care tapi nak nak major reasonable scale and care tu ah itu dia uh, <laughs> <laughs> tengok tak kuat punya pandai dia hmm. dia ber, ber dia ber, ber apa kita dia lari duduk belakang just fair and reasonable hmm. The standard tu can be fluctuating as and when the case uh, is being brought up to the court. So you boleh pakai the same thing lah. Hmm. Okay, that is for reasonable man. So, concept of risk Now kita masuk ke another area is about the standard of care where it is being measured So, macam mana uh, element of risk? Okay, kalau risk benda tu, risk of uh, probability of risk is low, macam mana dia punya standard? Adakah standard tu berubah mengikut risk? Eh, boleh bayangkan guys Kita dekat dekat cloak tu, uh, apa X and Y punya klok tu, standard sekarang tu ada 60, katalah 60 eh. Uh, standard being decided by the court. This is a reasonable person punya standard. So, bila ada risk, adakah standard tu naik atau turun? Kalau risk dia semakin tinggi, uh, apa uh, dia punya reasonable man test ataupun standard akan lower down. Because risk tu terlalu tinggi Ataupun risk kalau dia uh, sorry terbalik pula ya. Kalaulah risk tu tinggi standard pun akan ikut risk Kalaulah kata stand, uh, risk tu rendah Standard pun akan jatuh Jadi rendah Macam mana juga macam tu Adakah uh, risk play a role In uh, deciding the standard nah, Itu satu soalan yang kita kena Jawab So kita tengok case lah magnitude of risk Okay, kita tengok the case of Bolton ya. Yeah. Bolton ni dia cerita uh, Cerita pasal cricket lah, you know very well Cricket ball tu kena mata orang boleh buta kan So memang dangerous lah kalau hockey uh, Cricket, uh, ball dia memang padu So kalau tennis ball tu tak lah juga kan uh, Biasa je uh, Apa, bola golf you know Okay, so what is the risk that is being, uh, apa? Uh, what is the risk when it comes to that particular activity adakah risk akan menyebabkan standard naik ataupun risk low, lower uh, risk than standard jatuh ataupun maintain as a normal so jadi dalam case Bolton ni, uh, cricket ball uh, bila dia orang main uh, benda tu keluar daripada kawasan, eh. so bola tu keluar daripada kawasan And then, uh, kena kepala the plaintiff, you know, kena kepala plaintiff, tetapi uh, dekat the facts yeah, dia kata uh, actually ada dah 7 foot wall, ya, yeah? ada 7 kaki dah uh, uh, wall tu, kalau you play uh, cricket mungkin possibility, probability that the, the ball akan keluar, tapi for the time being they say that uh, they have created a reasonable ya yeah, a reasonable punya standard of a wall of 7 foot. Now, uh, argument by the plaintiff. Uh, defendant kata, oi kami dah buat dah. Kami dah buat dah 7 foot dah enough lah. Ha. Apa nak buat 7 foot throughout the whole area kan? Ah uh, I have, we have done our best. So we have not breach our standard. Okay, you cannot blame us. But the plaintiff kata, look Kalaulah kata you main benda ni, ada tak possibility akan keluar daripada uh, kawasan meaning across the seven foot punya wall? Ada tak? Jawapan, ya. Yeah. Kalau you are, boleh anticipate, kalau bola tu keluar daripada kawasan, adakah you anticipate dia akan kena kepala orang? Dalam keadaan ni, memang kena. So you cannot say otherwise. You boleh kata, ah, dalam keadaan ni, ya lah, kena lah. So, maksudnya you owe the responsibility of a standard that is higher whenever there is a higher risk. So, standard you tak boleh maintain 50 je. You have to increase the standard to a higher standard because the risk of injury that is the activity that you buat akan akan impact orang. So, you have to foresee that. Okay, now it goes to the court. So court kena decide sama nak maintain tujuh, uh, tujuh kaki ke atau macam mana. Betul juga argument of the plaintiff kan. The argument of the defendant dia kata kalau macam ni mati ya kami. Right? Kami nak kena increase sampai possibility zero. Zero risk of ball going out. Maybe kami kena letak 30 kaki punya Tiga uh, 30 kaki punya wall ataupun fence. So court kena decide. So bila court decide, court kata tak boleh lah macam tu. Ya, yeah. there is a risk. Tetapi risk ni tak ada lah kata risk tu tinggi sangat. Ada risk, memang ada risk. Tetapi risk ni is minimal. So kalau nak impose to the defendant untuk buat satu wall yang tinggi dia 30 kaki, that is not reasonable for for the law to impose a duty towards the defendant. Kesianlah kat dia. Because kalau I buat rule ni, kata dah kata nak reduce the probability to zero kena naik 30, untuk particular case, I'll be setting the law. Uh, semua orang yang buat cricket sekarang ni dah jadi standard untuk buat 30 kaki punya wall. Which is going to be uneconomical ataupun not feasible for any activity of sports to incur a cost of 30 kaki punya wall. just because there is a possibility of risk that it will injure someone else so that doesn't make sense it is not economical for for any uh upper game color eh, once you start uh, stand, setting the standard for one particular discipline or uh, industry you can apply the same law to everyone else so the same thing kalau sport have to now increase their safety to minimize to the extent of zero I guess semua orang tak mau buat spot lah because it's going to be too expensive so the the court have to look in that perspective janganlah sampai to the extent that dia kena buat balancing lah uh, court kata we have to do a balancing in this particular situation there is a chance of the wall, uh, the ball going out the wall and uh, there is a possibility uh, which occurs in this situation memang kena kepala uh, that guy fine yeah but uh, in order to impose a duty to any activity of sport to reduce the possibility the the standard should not go up yeah the standard uh, apa it is depending on the reason, reasonable or the the action that has been taken By the defendant untuk try their best to eliminate, ya, yeah? bukan to the extent of to uh, eliminate altogether, tetapi try to minimize That is subjective. So the court did not say to what extent. So the court kata as long as the defendant can come up with a reasonable uh, proof that they have made an effort to reduce any possibility in this particular case tujuh tujuh apa uh, uh, kaki ya. Yeah, uh it is considered as reasonable okay so dia berbanding dengan you main dekat tepi highway uh, ataupun tepi jalan kan uh, dekat taman you ada main bola okay uh, there is no fence uh, then you your responsibility is going to be high because you cannot argue and saying that weh jalan kat taman apa apa lah saya nak kena ada wall so there is a standard that is being set there So the fact that you expose yourself nak main dekat tempat tu you are exposing the injury to somebody else. Bila bola tu keluar kena cermin orang pecah. Kena rumah orang pecah. Kena kepala orang uh, apa orang tengah naik hmm. basikal jatuh mati. So you have to bear in mind that, that that the possibility is there. So moral of the story is for the defendant to come up with evidence of standard ya yeah, whether the standard is to be maintained ataupun standard kalau lah kata tak ada fence memang lower dan 50% lah that is the standard sama dengan leadership kalau you dah tahu you nak belajar pandu uh, kereta you dah you mesti kena tahu macam mana nak control kereta so you tak boleh guna alasan ya yeah? oh kami main bola dekat taman tak boleh tak boleh ya yeah? the standard is already there so you must um, uh, kalau you nak take the risk untuk nak main dekat tempat uh, taman yang dekat dengan ada playground budak-budak, kena kepala uh, budak tu mati, then you have to pay pay the standard lah. Soalan? Sama dengan uh, ni ada case yang contrast, eh dibaca. Kalau untuk sir, kalau untuk formula for breach of duty tadi Mhm mm uh, satu maknanya reasonable man test campur and the, uh, campur the risk the, uh, campur risah dua dua, dua, dua yes. ni kan yes good okey nampak eh guys kita dah formula dah untuk uh, apa breach of standard of care kita ada uh, apa reasonable man and then plus risk banyaklah benda eh you baca sendirilah tak habis <laughs> takut tak habis right a uh, so, conclusion dia from Bolton Bolton ni dia um something yang low risk has lower standard of care lah something yes. like that lah Ah, uh, but that it cannot be lower than the normal reasonable man nampak tak risk tu tak boleh override reasonable man test okey okey uh, jadi guys the rest nampak tak ada element of risk tapi risk ni dia boleh raise the standard Tapi not to lower down the standard of reasonable man Reasonable man memang akan ada kat situ So maksudnya uh, Kalau lah UITM nak passkan you Dia tak boleh lower the standard to 40 Because it does not make sense Okay so dia kena maintain 50 Nak increase mungkin but not to lower Doesn't make sense to lower the just because you dalam covid kita nak uh, reduce the apa nak, just because you boleh buat uh, masa lama selain daripada 3 jam dalam exam kita buat soalan yang di mana uh, ataupun standard kita kita reduce kepada 30% eh 30 so kita reduce kita upgrade to 70% untuk nak pass uh, that that has to be reasonably lah So, kalau kalau relate this to to the professional sa kan um, hmm. sir, professional kan tend to to uh, deal with higher risk work so in another way higher risk work uh, amount to higher standard uh, being put on them lah for the professional betul betul from from the perspective of uh, plaintiff lah kan So plenty kata you are doing something that is risky. So obviously your standard of care is cannot be like normal people. macam neurosurgeon. Kalau lah kata doktor biasa, dia cuma potong potong kaki which is not uh, apa critical organ kan. So kalau you doktor yang memang specialist in terms of heart operation, uh, apa otak operation, okay? They are specialist. So the the risk is higher. So the standard is higher So you tak boleh kata you belah uh, dada orang and then tinggal cotton bud ke gunting ke kat dalam tu That is very negligent Kalau GP, kalau general practitioner dia boleh buat mistake lah The standard is lower sikit Okay, they are still high as compared to normal people Tapi kalau uh, you nampak eh? normal people standard dia bawah And then GP standard dia dah semakin naik but professional dia naik lagi. So different people at the end different people ada different uh, standard. Tapi group of that people ada satu standard yang sama. Dia tak beri ada berbeza-beza. So sir, um, yeah. disebabkan ada perbezaan dari segi reasonable standard tu kan? Hmm. So saya juga cakap tadi dia orang ada juga persamaan. Adakah persamaan tu boleh kami masukkan sebagai mengikut prinsip amalan industri tersebut? Is that okay? Tok cakap begitu. Hmm, eh, eh, eh. eh, I, I, kalau you nak buat macam tu, uh, you boleh kata that is the standard that is being put lah. Ya eh, I buka buat dan. Kalau screen ni boleh ni best saya yang aku nak tulis dia yeah, black ada kan google meet google meet, google meet. Tak, tak boleh ada whiteboard tak U M tidak eh mm, dia ada whiteboard i think i saw the whiteboard mana tak ada ada, ada. ada. Sekejap, i saw that yesterday whiteboard lah hmm. Start any whiteboard Dia orang nampak? Uh, tak nampak tak nampak Share First time saya nak pakai ni saya pun tak tahu Somebody needs to access the file Nampak Apalah pakai aje lah yang ni Sorry ya, I dah bukan technology savvy <laughs> Kita pakai yang ni sekejap lah untuk nak identify Alright, um. sorry sekejap ya, eh lembab dah, Allah, kata ni X and Y punya graf kan, tak boleh lah pening kepala nanti, oh. sekejap sorry. Oi. Mana ada x y punya graf ni tak nampak pun Eh uh, boleh ni. Apalah. Okay so ah uh, now kita nak tengok standard eh. Ini katalah yang ni 50% eh. So this is the standard. Okay, ni is the standard. So kalau kita pakai another standard. Okay, another level. And then we have uh, apa lagi diagram. Allah. Sorry, sorry. Okay, ada tiga standard di sini ya. Eh? So tiga standard uh, curve mana curve? Insert shape curve curve curve. Okay. So maksudnya di sini dia berubah-ubah tau. Okay. Boleh nampak guys? Three different uh, group one is normal standard people and then kita ambil example lah uh, ini GP uh, general practitioner yang klinik-klinik je -klinik and then we have hospital professional so uh, the level ni dia tak boleh berubah banyak sangat dia uh, depend on the uh, apa based on the case when it comes to professional dia boleh bergerak lah sikit sana sikit sini tapi dia tak boleh turun sampai situ right dia akan main area ni je right So the same thing dengan uh, normal doctors, yeah? orang yang doktor baru first time, first day masuk report duty, orang yang 10 tahun still they are considered as GP. So the GP in a standard different from professional. So normal people uh, ada element of uh, apa different in terms of uh, their exposure. So jadi uh, di sini reasonable mentest pakai tiga tiga campur dengan risk tiga tiga. So kalau risk kat sini lagi tinggi, lagi lagi tinggi lah dia akan naik. So as uh, you nampak lah. Boleh tak nampak dengan benda yang I tunjuk tu? Guys? Comment? dia orang barang ni okey oh, right. yeah, Okay right. clear so different different things is different eh uh, different group of people is different by virtue of their punya standard so it might flexi flexible but do not uh, it does not change much dia mesti dalam dalam area tu lah so that is the so ada formula dia kan, kat situ lah kan formula dia would be A uh, reasonable man, so insert box is a pub standard equals to reasonable man test. or reasonable professional test okay plus risk okay this is depending lah yeah depending depending on uh, who you are so kalau professional dia tengok lah group so either ni ke ni ke ni ke you know so tapi ada element of risk juga Uh, pun risk ni pun kita boleh pakai ya, uh, pakai juga lah. So, kita tambahlah risk number man punya test. Okay, risk number man irrespective of what. Then risk pun sama lah. Okay, ini formula dia. Okay, formula dia. Meaning, uh, standard of care, whether you breach or not, it depending on the line kan line tu yang kat mana so it depends on a reasonable man punya perspective who will be the reasonable man depending on the situation kalau normal people court yang yeah, akan play the role tapi kalau professional, uh, it depends on whether the court wants to do the job of uh, raising the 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 standard ataupun they let the industry to decide. And this one is must include the risk that is uh, apa of that particular activity that is being done kalau lah kata activity ni about uh, operation okay the whole thing about operation normal person dia tak boleh operate orang because the standard uh, is is they are not supposed to do anything tapi kalau dia nak rescue orang dia uh, nak operate orang because uh, emergency there must be a standard that is being put there okay dia tak boleh kata saya tak ada standard siapa suruh you nak tolong So long, you nak tolong you kena ada standard. If you have no knowledge don't do it. If you want to do it then you have to have some kind of uh knowledge. So there must be a standard that is being put for ordinary person when it comes to uh doing operation against uh someone. Kalau normal people uh, normal uh, apa doctors dia mesti ada standard juga. Tapi standard ni fluctuate lah. Mungkin kita boleh ambil consideration that it might be lower to uh, apa uh, student uh, apa yang belajar apa apa yang belajar law uh, belajar education belajar medical ni eh? under apa panggil Houseman, housemanship housemanship uh, housemanship boleh lah kita ada different of level sikit ya yeah? anticipation of orang yang doktor dah 20 tahun mestilah dia punya standard slightly higher than uh, apa orang kata uh, housemanship So the same thing lah uh, dalam professional ke atas. Okay. I think uh, that's it. I dah cover dah uh, this area. Faham tak guys? So kita kalau tak, dah, kalau dah habis then we can go to apa orang panggil? Kita tengok pasir question lah. Kalau tak ada uh, soalan. Ada tak soalan? Hello. <laughs> Everyone are you okay? Okay sir. Okay, okay. Clear, clear betul. Eh? Right, kalau clear, uh, I think we take a uh, 50 minute uh, break before we come back untuk nak tengok the past question. Macam mana you nak jawab uh, when it comes to question exam uh, with regards to uh, breach of standard? Kita tak mau tengok uh, apa the duty punya part tapi kita nak tengok uh, macam mana kita nak jawab soalan apabila soalan tu ada element of uh, breach of standard of care. Right, 12 minit eh.

Okey, assalamualaikum. Boleh um, dah masuk. <laughs> Okey, uh, can we look at the question? Kalau sini ada question. Uh, how do you answer this? I panggil orang, I panggil nama. Kalau ni takut sekali tak ada yang uh, willing. Okay, uh, first paragraph, ni soalan ni berkenaan dengan negligence ke tak? Ya betul. Negligence sebab dia negligence, dia ada Okay, good. Alright, so uh, first paragraph ada isu tak? Ada lagi isu? Distracted tu uh, sir? Uh, distracted uh, tapi this is not uh, apa orang kata ada sedikit elemen yeah. of negligent, right? Tetapi uh, you, you must remember it must be leading to apa orang kata damages kan so dalam sini tak ada full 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 uh, negligent dia cuma ada some sort of uh, distracted you know. Distracted is is not legal uh, in a way Uh, but it can be used uh, for us to apa uh, to prove our case second paragraph possible catastrophe mm -hmm. tapi itu fatik mm -hmm. kalau possible macam dia fall under possible ah dia in the possibility uh, possibility uh, kita nak kena prove ada negligence ke tak overall ni keyword eh collided okay. eh so collided injured ada ada damage ada ada damage somebody suffered damages very good and then uh, okay it's fine second uh, second block third paragraph kita tak payah detail lagi kita go through dulu kalau dalam exam eh dalam exam you jangan panik just relax take uh, step by step Tengok uh, paragraph paragraph. Yang third one. So ada ada <coughs> uh, Macam mana? Tak dengar. Box skip. Oh, so, crash into tree. So crash tu is uh, element ada element of damage kat situ. Okay. Uh, right. Some distance uh, behind the keys was Leo who thought that box kan. Okay. He then started drawing. So ada damages sini? Ada damages, sir. Eh uh, the car crash into the tree that's the damage. Uh, ah yeah. tapi tree ownership tu kita tak tak, tak boleh determine. Ah uh, dia tengok tengok causation pula sama ada causation kenapa dia crash, apa causation dia. Ah uh, tak apa, tak tak kisah tapi kita nak ada parties dulu. Kau might hit him, sir. Macam mana? Kau might hit him. Jamberas huh? dia rasa dia ingin dilanggar lah. Ah ha ha ha. Ah, ni ya, uh, okay. Uh, Sakit injury, right? Okay, Cancer. Right, ah uh, yeah, yeah. Uh, here we have Leo. Now, when it comes to advise the parties, you have to remember, guys. Uh, you are to highlight all the participant in this particular problem so we have molly we have ria and then uh, we have Fate, and then we have who else bob right and then we have oh, leo uh, sure. you, uh, so make sure that you are able to identify them properly now my experience uh spania and look looking at the passive question sorry passive question but answering at uh, student punya script memang dia orang terlepas yeah, certain people dia orang terlepas terus sometimes leo is not being uh, discussed at all one because of the time or maybe because they don't uh, don't realize at all so don't make that mistake so the first thing as i already stated first is to identify question is it true on the area of law uh, in terms of negligence that we are doing So, the so first step, the second step is to identify the parties. Okay, once you identify the parties and you look at the apa orang panggil the paragraph and to identify the legal issues. Now, uh, skidded into the tree, tree berlaku ni benda ni kat mana? Local playground. Okay, if you are looking at local playground, siapa yang uh, the ownership of that tree? Would you want to bring in as a legal uh, issue? The tree is owned by the local council. Maybe yeah. not good. Can uh, leadership uh, says that you are going to be responsible can for the act that is against the the municipal punya property. So, boleh, yeah. Uh, if you want to create that as an issue so ada satu issue here satu issue uh, with Leo right because kan dia, dia dia skidded on an oil slick tu so skidded tu mendatang tu sebab, sebab apa oil slick tu datang daripada mana ah uh, tapi the the owner of the tree is going to sue uh, Bob right so Bob punya argument is saying that it's not my fault is the oil slick hmm. so oil slick the the owner of the tree must sue either Bob oh because of the uh, slick mm. to the person who commit mm. ataupun who yeah. create the oil sink, slick slick right. mm. so you can you can make this as an argument because dia bagi detail you know uh, skidded on an oil slick and crash you know uh, this one is one and then leo right leo uh, punya situation start daripada uh, sam yeah we have anti livelihood dan ini satu yang ni dua. Dan yang ni? Yang ni? Yang second paragraph? So second paragraph tu menunjukkan physical injury lah yang hmm. uh, Ada tak? Ada legal issue tak? Ada eh? Ada physical injury yang uh, apa? Yang fatigue, ni lah. Mm -hmm. Very good. Uh, lagi satu Molly injured. So Molly is uh, psychiatric illness. Ah, psychiatric illness. Kalau boleh ni. Very good. So altogether ada empat, empat Very good. So kalau empat ni uh, mana yang you boleh group together? Tapi semua ni negligent kan? But uh, the the main main err uh, isu tu would probably depend dengan uh, physical injury ataupun sciatica illness lah. Hmm. So macam okay. mana yang nak jawab exam? Eh, dah tahu ada empat isu. They are regarding negligence. Do they have different law for each one of them? Kalau yang kalau yang negligence and the physical kita mm. ambil ni lah uh, dengan sebenarnya uh, law kita kompakan sekali lah uh, I suggest do you kompakkan sekali semua law hmm. because when it comes to negligence sama juga uh, semuanya tempat empat isu tu talking about the same law meaning uh, duty, breach and damage cumanya when it so, comes to psychiatric illnesses tu uh, dia uh, ada speciality sikit na, kan dia under duty in terms of psychiatric eh uh, injury ni. Kan? Tak mana kita nak, uh, letak secondary injury ni? Primary dengan secondary tu maksud eh. Ah primary secondary tu kita nak letak dekat breach ke, duty ke atau damage? Kalau ikut o caya dia, dia, dia dalam breach, <laughs> dia, dia tak dalam duty ke? Ah dia letak dalam duty. So kita discuss duty lah. Ada financial uh, apa? Uh, financial thing tak ada kan? So kaparuh, you introduce Kaparo, letak kereta uh, just fair and reasonable. So in term of structure, can can so, we mention dalam dalam issues tu all the issues first, and then uh -huh. we discuss the law, uh -huh. and then application for each and every issue, and conclusion Good. for each and every issue. Okay, uh, that is a way. Yeah, first you letak since benda ni sama. So kenapa kita nak bezakan letak law banyak kali kan So kita letak isu semua sekali satu tempat So isu 1 plus isu 2 plus isu 3 plus isu 4 So you kena okay. lay, lay out each one of them empat empat dalam isu Okay mm -hmm. so we have I besar Jadi I1, I2, I3, I4 And then L L ni uh, you letak uh, duty, breach and damage kena bagi detail lah, uh, for each one of them L1 untuk duty, L2 untuk uh, breach, L3 untuk damage uh, Sir, kalau kita macam ni, as a result kalau tengok dekat the final, second last uh, sentence so as a result, he loses his job and his livelihood so job tu is um, economic loss lah. Ya, yeah, economic loss so uh, economic loss kita uh, talking about psychiatric injury kan? Hmm. Uh, as a result of psychiatric injury, a person suffer economic loss. Hmm. Uh, as psychiatric injury also talks about dia ya, yeah, dia selalunya so. psychiatric injury ni economic loss lah. Hmm. kan? So jadi boleh nampak guys, I 1, 2, 3, 4 L, 1, 2, 3. Lepas tu, uh, application Application 4.1, application A1, A2, A3, A4. Saya suggest A1, C1, A2, C2, A3, C3, A4, C4. And then you can buat C besar, uh, C conclude je lah. Tak, kalau you nak buat boleh, tak nak buat boleh. Sebab you dah apply, conclude, apply, conclude, apply, conclude. Kadang-kadang bila ada empat isu ni, you buat isu lepas tu you nak apply you nak kena patah balik so bila you buat tang conclusion untuk conclusion 1 you kena patah balik look back uh, what was your argument dalam uh, apa uh, a1 so kita tak nak to do that uh, nampak tak should i Maknanya lepas application tu terus conclude lah ah ha, jangan jangan uh, delay lah terus aja Cuma mungkin mungkin ya, macam you cakap tadi, macam cakap tadi, mana in the end kita write satu one one closing statement lah kan. So, ha, jangan jangan panjang lah. One closing statement tu uh, just just to read uh, re, uh, wrap up nya. Oh, uh, yeah. Just nak wrap up. Ada siapa-siapa yang, yang ketinggalan tengok macam ni? kalau macam ni exam uh, rasanya tiga jam apa kalau nanti kalau kalau macam ni half an hour Ui, uh, rasanya tak tak sempat lah. Ah. <laughs> tak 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 ingat, tak banyak, lah. Eh. banyak Banyak. Banyak, banyak, kan? Jam, lah. Memang ha. tak sempat. Memang sejam lah. itulah yang kata law tu you kena siapkan sekarang. L1, L2, L3 tu you dah boleh dah buat standard punya answer. So L1 ada apa? Duty kan? Duty apa? Donahue Stevenson dengan Kaparo. That's it. Dan Tak, kalau, kalau exam punya exam punya format yang tiga jam tu kan, kita we have to complete within half an hour. Ui, itu stressful. 20 markah maksudnya berapa minit? Ini question one tau sir. Maknanya ada lagi yang yang part B tu. Part B lagi, lagi satu muka. <laughs> Betul. Tapi jangan panik. Kita ingat setengah orang dia attack uh, paksi terus. Right? Dia thinking that dia c is heavy. Dia attack yang ni. Wahal markah dia cuma 40. So kalau 40, you nak nak 100. 60 markah dia ada kat atas. So ada tiga ada empat soalan kan? So empat soalan each one of that ni apa? Tiga soalan 20, 20, 20. Satu 40. So you nak attack yang mana dulu? So you decide. Okay so ma maksudnya saya nak sampaikan ialah Masa, masa. Okay Sorry, ya yeah. Maknanya masa betul lah. Yeah. minit kita buat dulu kita kata ialah half an hour Yang 45 minit tu kita allocate untuk Untuk 4B sebenarnya Haa so, jadi berapa markah, uh, 20 markah berapa minit Remember kita ada 3 jam Kalau 3 jam 5 minit 6, 6, 12, 18 36 so, minit sah satu ah tiga puluh enam minit tiga puluh enam minit macam ni dapat tiga puluh enam minit point two times hundred eighty minutes ah point two one nine five jadi lebih kurang one point one point nine per mark one point nine minit two minutes for one mark so kalau dua puluh is 40 puluh minit ah, dia kurang asal Ha, boleh pergi uang, eh. So kita ambil standard macam tu lah. Uh, dalam exam kalau dia bagi 40 markah, uh, dia bagi 20 Eh. 20 markah maksudnya in the environment of uh, apa hall, exam hall, you kena jawab dalam masa 40 minit. Mana lah soalan tadi? So soalan ni you kena jawab dalam 40 minit. So, jadi tak ada masa sangat yang you uh, ada kan. Eh? So, you kena prepare lah. You ada satu harilah kalau dalam COVID ni kan. Tapi tak apalah. Okay, uh, duty macam mana? A1. Eh, tak maulah buat duty. Kita buat standard of care. Ada bridge of standard of care. A1. A1 siapa? Fatih. Siapa yang uh, ni? Fatih eh. Fatih, uh, Fatih too much momentum collided with Bob band and was seriously injured. Fatih punya uh, momentum to avoid caused by whom? Cause he himself yang volunteer untuk tolong kan. Okay, good tapi uh, still you nak you nak minta dia dia nak nak saman kan boleh tak dia saman bob boleh. boleh sebab ada physical injury lah Okay. sebab apa bukan physical injury sebab ada duty of bob jangan tengok benda lain bob oh. ni ada duty tak uh, kita nak ni kita nak kata Fatin uh, Fatin nak kata bob ni ada uh, negligence so kalau you nak kata bob ni ada negligence dia mesti ada tiga elemen tu duty, Bob ada duty, Bob breach the duty dan damages suffered by Patik adalah because of Bob ya, di situ yang the damage tu mungkin ada argument sikit lah because Bob can always say that walaupun saya uh, laju tak uh, tak menyebabkan saya pergi langgar dia, dia yang langgar saya and disebabkan dia langgar saya adalah disebabkan Molly punya apa uh, Molly punya problem kan single mother tu kan Boleh nampak? Boleh. Boleh. Ha, jadi kalau kita nak kata Bob ni ada duty, memang dia ada duty lah to do what. Dia ada proximity, possibility dengan Just Fair Reasonable. Boleh tak kita apply? Bob. Boleh bab dia yeah. dia dah breach the duty sebab dia dia has a duty as a driver. Jangan drive. bagi breach lagi. Kita establish duty dulu. Ah ha, dia ada duty bab um, driver is expected to have duty to other road user as well. Very good. Uh, because these road users are proximate and Bob should foresee that uh, uh, Fatih is going to be uh, hurt if he was not careful. And then obviously he cannot be able to stop within time, you know, he cannot maneuver uh, apa, from hitting Fatih, you know, sebab dia laju, right? nampak so proximity and possibility plus reasonable just and uh, just fair and reasonable for bob to owe that that duty towards fatih because he was driving a van and then he is supposed to be uh, not reckless and the fact that he was reckless you know sat lagi kita lah reckless ni as a person who is a uh, driving a van he should owe a responsibility towards Anyone uh, that is uh, a road user. So Fatih is considered as a road user, and Bob have to foresee uh, because Fatih and Bob they are proximate to the act of Bob. And it is just very reasonable for, for, for Bob to, to be responsible, uh, to owe that duty, because uh, you know that two elements of proximity and possibility. Uh, guys, the rest number. kita establish box punya duty dulu. Apa Once lepas. ah now kita nak go to bridge Macam mana bridge? Apply reasonable, reasonable man test. Ah very good. Reasonable man uh, driver. Jadi reasonable man test tu kita kita pindah kepada Bob punya situation. A reasonable a van driver would not drive recklessly, you know? any reasonable man uh, or, or any reasonable driver of a van or of any vehicle for that matter driving on a public road should not uh, apa, drive uh, speeding and recklessly and uh, that is one and on top of that the risk of driving uh, recklessly speeding is uh, a situation that one has to anticipate Uh, or have already breached the standard. Ada input daripada uh, uh, anyone? Ingat eh, uh, Bob dah breach the standard. Kan? Standard dia ialah bawa dengan uh, apa. Kalau dia kata speed limit, uh, you boleh gunakan speed limit ya yeah, recklessly lah dia bawa ke kanan potong orang kan lepas tu on laju pula tu so you can utilize this two element or two uh, evidence ataupun two information that is given in order for you to say that uh, he has already breach the standard of a, uh, of a reasonable uh, van driver and he should be able to foresee the risk uh, involved whenever he is doing that. So, risk tu naik tinggi lah, the standard of care tu tinggi lah. Kalau you buat laju, lagi lah. Ingat tak yang tadi saya tunjuk tu? Dia ada resemblement kan? So, it will go up a bit. You know? From the uh, normal punya position, dia akan naik sikit because risk dah naik. Bila risk dah naik, so apa? dia kena kena respond in that manner lah okay soalan ni risk eh ni reasonable man you nak dah ini saya copy senang kot bagi dekat whatsapp yang bulat tu is reasonable man yang arrow tu is the risk soalan Tapi so when it comes to uh, Molly punya injury pula uh, Dia arguable juga whether uh, Dia ni second person lah kan Molly? Uh, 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 uh. ah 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 second person lah kan So, <coughs> even though the standard of care dia dah tinggi awal ataupun apa sebab sebab risk tu dah tinggi kan uh -huh. tapi Molly ni have to satisfy dengan uh, medical evidence lah Yes, itu yang di uh, kita letak, is it uh, dia punya damage tu suffered by uh, the accident Itu yang the third element lah, duty plus breach plus damage Sekarang ni, Molly ada ada standard tak? Uh, Bob ada standard of duty towards Molly tak? Breach standard of duty towards Molly Rasanya Bob ni dia tak foresee, dia, dia tak boleh foresee whether ah uh, Molly ni akan apa? menghadapi acute anxiety kot. Mm -hmm. but, but. Mm -hmm. Do you have a case to support? Uh, ingat eh, these are the things yang kalau you nak ta dah tahu kata you nak uh, discuss about uh, Bob not being responsible towards Molly, uh, you kena ada cases dah you mention dalam law tadi. Ke atas tadi. Bila you play uh, apa? the application punya part you kalau boleh you tak nak lah discuss tapi kalau uh, you nak juga bubuh uh, the, fact that, uh, the fact that the fact that Bob is not able to foresee therefore there is no breach of uh, standard of care tapi I rasa macam ada je ada tak standard of care tapi, tapi saya kalau ikut Nurcaya there are certain uh, people who are expected to have uh, duty of care uh, mm. contohnya mm. driver, lawyer Apa time. nama uh, kes yang dekat Simpang tu? Alah, lupa lah saya pula Kes yang dekat Simpang, dia turun daripada tram, dia mengandung and then uh, Bohil, eh Bohil Yang, Ah, Bohil Yang You tengok kes Bohil Yang ada di sini. Pohi yang eh. Tidak, tak, ada. Pohi ni yang dia what happened was dia yang ni dia jump the apa the jump dia punya traffic light tu. Dia jump traffic light and then uh, kereta lain hentam dia mati on the spot. So bila mati on the spot uh, Miss, Mrs. Bohil tu dia ada di atas tram Uh, so dia turun tram Dia nampak mayat uh, Mr. Young ni So dia terus uh, Apa orang kata Gugur So She tries to Sue Young lah Yang nabanti ni Untuk uh, asset dia So uh, The court kata It is not Possible The standard of care Is to be Apa uh, Applied By any person If that person Can foresee So dia akan Hilang Dekat uh, Apa kata Dekat duty tu Bukan, kalau dah dia tak ada duty, tak ada breach of duty. Nampak tak guys? Kalau kita tengok soalan ni, right? Bob, you nak kata Bob tak ada uh, proximity or possibility, it is not just fair and reasonable for Bob to be responsible for Whitney to suffer that kind of things. Because uh, it is something that is, orang kata, not foreseeable. So bila you boleh establish that Bob is not uh, having duty towards Molly by virtue of proximity, no proximity, no forcibility, it is not just fair and reasonable for Bob to be responsible. Therefore, in the beginning, dah Molly, uh, apa Bob tak ada duty to Molly. So no discussion that is needed for the breach of duty and damage. Kan. kalau tak ada duty uh, you tak payah nak discuss the rest of the discussion lah tapi kalau you nak discuss you can always discuss and saying that since uh, Bob have no duty uh, towards Molly uh, there is no breach of standard of care uh, towards Molly and therefore uh, damages is not due to even though damages was due to uh, Bob's uh, apa, activity or carelessness uh, but he doesn't owe a duty uh, towards Molly memang ada nampak damages was caused by the accident kan in a way of secondary secondary injury tetapi kalau tak ada duty what's the point so this say, this goes uh, the same with Leo jugalah the, the, the hmm. kalau Leo ni macam mana uh, sir before that sir uh, the fact that Bob was driving recklessly and over the speed limit tu does that has any bearing lah. Betul juga, eh? Dia kata betul lah uh, dia dah reckless tu dia mesti ada the, the duty kan. Tetapi duty ni dia akan kalah dekat damages tu. Sebab dalam damages dia kata the damage is it caused by the act? Can that person be liable? Because next week kita akan belajar damages yang you suffer you mesti boleh foresee baru you are going to be responsible. So, is a remoteness of the damage? Yes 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 remoteness of damage maksudnya oh. is too remote dah terlampau jauh pun. Yelah uh, apa you boleh uh, be responsible for recklessness tapi type of type of damages is something that is too remote. Hmm kalau Darum kita apa, reckless pun tapi the there is no causation dengan damage ataupun the it is too remote so tak ada So there is no ne negligence pun sebab kita have to tengok, dia punya tu kan, causation tu. Betul. I stand to be correct kan. Eh? Bob towards Molly ada duty, ada breach tetapi bukan damage. Uh, tapi kalau nak guna that argument, sir, nak, nak, to say that Bob does not have uh, duty of care, can we use like in in Nochaya they mention about the KR taxi service and and Zahara tu, Sorry, sorry. My mistake tadi just now by saying that Bob tak ada duty towards Molly. It's it's wrong. I take my, my back my uh, my comment just now. Bob ada by virtue of reckless driving. Cuma nya uh, the third element mungkin uh, questionable. Is it the damage suffered by Molly caused by Bob Can Bob be, uh, can Bob foresee that type of damages suffered by Molly? Ah uh, itu you kena discuss. So in, sorry. It, yeah sorry. Ah uh, I have question. Yes. Ah uh, according to the Apa ah uh, psychiatric injury itu sah uh, damage the type of damages itu mm -hmm. is ah uh, sebab I tak ada buku tak sekarang kah tertinggal ah uh, as far as I remember mm -hmm. untuk ah uh, psychiatric injury dia mesti ada hubungan yang rapat dengan Uh, orang yang kena langgar kan But hmm. from this situation Molly dia dah, dia suffer from Acute anxiety from witnessing The whole accident which mean dia witness Dia punya anak almost Kena langgar dengan Bob and hmm. also Dia witness Fatih kena langgar So uh, still boleh uh, Damages to accountable Ataupun is it uh, too remote Macam yang saya cakap sebelum ni Sebab kita tengok Molly ya, eh? uh, Molly is the mother right Daughter dia ada apa Ah uh, doktor dia kalau ikut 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 senario macam suffer nak no injury at all. No injury. So ah uh, can she be put in fear of her uh, apa kata of the injury that might cause to the the the, the apa doktor Ria? Boleh tak kita nak salahkan dia? Yes, I think so. Boleh. Okay. Tapi di situ ada negligent dia juga kan? Dia kan dia dia distracted by Fatih good look kan? Yes. Uh, so kita boleh pakai kita kata ya yeah, uh, it is uh, not not uh, it is from psychiatric injury perspective under the law of psychiatric injury you must be related to the to the victim kan the primary victim. So in this case it, Mungkin you kena apply the the all element of psychiatric injury lah. Kalau ikut Children Act memang dah salah Molly ni, criminal. <laughs> Sorry. Macam Sextric. mana? It. Kalau kalau ah memang. Children Act, Children Act. Uh, jangan don't go there. <laughs> In the rest of you tahu kan, Molly dah memang negligence lah. Uh, under ada uh, duty of law. The ada code ada. Okay, eh? As a parent, the PDA should uh, uh, reasonably foresee that the local playground ni is supposed to be a safe environment. Okay? Very good, very for good. Which, uh, the, the drivers there should be apa, cautious, cautiously driving. Lah. Hmm. And you should know that when, whenever there is an accident, chances of you uh, impacting other people, you know, mentally is something that is real. Number that, guys. You up to you to decide which one, which outcome of the argument that you want to to write. Eh? so you can put Molly is able to claim over uh, over Bob because it is subjective. It is not uh, something that is very clear. So you can utilise, you can manipulate the law. You can say that no, Molly is uh, a person that shop uh, that Bob have to foresee, because the damages uh, that she suffered is because of Bob. Uh, it is reasonably foreseeable, uh, and the fact that he was not uh, was not properly uh, doing his job by not driving carefully. He Especially uh, near the what they call it playground is considered as there the duty, there the damage, and the, uh, sorry, there the duty, there the breach, and there the damage. So you can either say Molly can or cannot, but based on your own argument. Tapi that damage is uh, strongly apa supported dengan medical evidence lah supposedly, sir. Uh, it is not yeah, medical elemen dia mesti ada empat kan elemen dia. So uh. elemen dia yang kelima must, number one that you will ask dalam exam ataupun when you are the judge you akan kata mana dia punya medical uh, evidence. Kalau tak ada medical evidence throw it away. No matter how re close related Uh, proximity in terms of love and affection ke apa ke semua kena throw out because medical certificate is the one that is very important. So so for is for question like this for each of the issue to uh, mm -hmm. we have to discuss on the duty of care, breach and damage. Yes. Yes. Okay. yes because negligence untuk setiap satu berbeza. So every issue ada negligence dia. Negligent, ada question of negligence lah kan so issue 1 negligence issue 2 negligence issue 3 negligence issue 4 negligence so each one of them you kena formula tu you kena discuss duty breach damage duty breach damage so jadi uh, law bahagian law I like tu you kena make, make sure that you dah uh, standby dah the general uh, law of uh, negligence duty uh, l1 duty l2 uh, uh, a bridge L3 damage. So Bik, maksudnya kalau dalam maksudnya, sorry, ya. Yeah. Ah sorry sir. Um, kalau maksudnya kalau dalam paragraph 3 tu whereby dia stated uh, implying Leo ni ada medical evidence to show dia goes mm -hmm. back to the proximity dengan possibility bila stick mm -hmm. on an oil stick to crash into the tree and what not Bob ada Bob ada good argument tau sebab Leo ni dia ada personality disorder. Egg shell skull rule. Dia ada egg shell skull rule maksudnya you you terima victim tu seadanya. Maksudnya kalau dia dah personal, you cannot say that eh saya tak boleh tahu kata dia ada personal uh, personality disorder. Therefore dia akan dia akan jadi cepat apa jadi cepat di mana dia fear kan that particular fear so the court kan kata e, you have to accept the victim as as that person is or her you know you you have to accept dia seadanya maksudnya eggshell scar rule ni maksudnya telur, telur kita beli dekat dekat supermarket ada grade A, grade B, grade C so you tak boleh pilih kata oh saya kena terima grade B lah saya sebagai satu apa standard. Tak. You kena terima seadanya victim. So kalau uh, you langgar orang, dia punya tulang rapuh, habis satu tulang satu badan uh, apa pecah. Uh, then you have to accept lah. Dia tak boleh kata, oi apa ordinary person, normal person tak akan accident 10km je. Tapi disebabkan 10km tu menyebabkan orang tu patah habis semua tulang tu which is not uh, apa orang kata which is not possible kan tapi the law is clear on that you kena terima uh, victim tu uh, seadanya Seandai, uh, seadanya lah. so itu argument bila kita uh, buat next week kita tengok uh, bridge tu uh, sorry uh, damage tu bila kita tengok damage baru kita nak tengok to what extend ya yeah? dari segi uh, Molly pun dari segi leo pun tapi kalau dari segi, uh, siapa yang accident uh, Bob towards siapa Fatih kan, uh, kalau Bob dengan Fatih macam mana Damage is it caused by Bob Surely lah kot saya Tapi the... boleh boleh argue pula uh, Damages but, but kita tak buat Lagi uh, conclusion kan dari segi dem, uh, defense So you boleh kata uh, contributory negligence of Fatih because dia yang dia yang datang memburu-buru ke uh, jalan walaupun Bob kata saya buat laju saya accident akan berlaku kalau dia tak dia tak boleh kontrol dia punya momentum. So maksud dia se uh, kalau kita membantu orang tu kita terima je lah apa consequences kita untuk membantu orang tu uh, betul. Betul tak semestinya kita tengok uh, argument kita. So contributory negligence mungkin uh, Fatin akan responsible 30% 70% Bob Kalau claim dia tujuh, uh, 100 ribu Bob kena bayar 70 ribu by insurance uh, Fatin kena accept 70 ribu sajalah walaupun dia claim 100 ribu daripada Bob Sebab 30% is dia punya fault Itu kita tak belajar lagi defend <laughs> Boleh? Okey, sir. Boleh, sir. Okey, sir. Tak Terus apa, minyak. uh, nak, kelas tambahan. Nak uh, <laughs> kelas tambahan kena buat, eh. <laughs> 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 tak apa, pelan-pelan. So, you, you prepare dulu. I minta you tolong. Uh, you prepare dulu you punya notes. Kalau you dah prepare you punya notes in terms of the law, you akan nampak clear. Uh, sekarang mungkin nampak panik kata Allah apa dia benda ni aku tak faham apa dia cakap ni. Tapi kalau you prepare your notes on on uh, duty and breach uh, next week kita akan buat on damage uh, akan nampak lagi better then we can do this question again dan you akan nampak lagi better insyaallah. Boleh guys? Boleh-boleh sir. Alright. So uh, kalau tak ada apa-apa any boleh. other question Just yeah, one question. Sure. But yeah, last okay. last last two weeks I actually as eh, last week kot saya cakap yeah, sir kalau if we if we fail to establish a duty in the first place, should mm -hmm. we continue on discussing on breach and also damage and sir cakap dia day kita kena bincang juga. So macam yeah. mana sebelah? Uh, kena oh, bincang. Kena bincang juga lah. Kena uh, bincang. Uh, I mean. Bincang bukan mendalam lah. Bincang as a apa, passing remark ya. Yeah. So oh. issue isu isu one katalah ya. Yeah, issue isu one memang tak ada duty. Uh, ataupun ada duty tapi tak ada breach, tak ada uh, damage kan. So you boleh kata uh, sorry. Kita There's start no there. negligent lah. Uh, no negligent lah. Eh? Yeah. Tapi hmm. you kena discuss juga. The formula kena discuss. Asalnya okay. kena discuss duty, kena discuss breach, uh, breach uh, of uh, standard, and then sorry breach of standard apa yang saya cakap ni, uh, kena ada duty kena ada breach, iyalah betul lah breachnya dengan dengan damage. I see, I see. see. Uh, tapi jom, macam macam tu, tapi macam saya rasa macam a bit hard lah. Kalau kita dah kata there's no duty in the first place, uh -huh. uh, nak nak discuss whether there's breach or not, tu macam tak ada duty so memanglah tak akan breach kan saya kan So macam okay. mana So you just buat statement lah In ha. this particular uh, Apa, buat tu application kan So mm. bila application you dah establish kata tak ada duty Then obviously you start kata since there is no duty There is no uh, breach of duty and therefore the damage uh, Though it might uh, occur Does not relate to the uh, negligence of the person I see uh, so, I, the, I can the, conclude I ha macam tu ayat dia kena tulis. Uh, I can safely say that in concluding uh, the person is not going to be responsible for the damage suffered by X. Okay sir. Uh, faham. Okay. Okay. Nampak. Uh, <laughs> so dah. faham dah ya. Eh? Alhamdulillah. Lagi-lagi uh, soalan? Uh, Haa suka. Saya suka. Yes. Yes. Haa ah, Iza. Uh, just mau bagi clarify lah so untuk pemahaman sendiri. Untuk okay. I like dan setiap isu contohnya ni kalau ada empat isu so saya? masuk di dalam law tu so setiap isu tu macam saya so cakap tadi L1 eh, oh, I1 I2 I3 I4 kan so dalam law L1 tu kita kena stated juga setiap law tu setiap law ada empat kan L1 2 3 4 kita kena bagi tahu L ada tiga je L1 ha? L2 L3 a uh, L3. So setiap setiap L ni kita kena stated juga a uh, duty breach dan damage untuk setiap issue di dalam law. Macam tu. Hmm. Salah tu. Sebab so, satu it, uh, ya? L1 ni satu je. Jangan L tu ada banyak. Okay. L2, L1, L2, L3. Imagine eh, can you imagine a uh, a uh, I1, I2, I3, I4. Boleh nampak susunan dia? -hmm. Uh -uh. Okay. Immediately after I4 tu you buat L1, L2, L3. Okay. Okay. Lepas tu A1. Bila uh, application of A1 you now apply uh, L1, L2, L3 dalam A1. So maksudnya L1, L2, L3 ni kita kena step L tu kita kena step duty breach dan damage ke ataupun just mention satu kali saja untuk duty breach and damage. Uh, you kena cari dekat mana dia punya duty proximity possibility just fair and reasonable di mana yeah. standard man di mana uh, risk semua tu you kena masuk dalam uh, A1. A1. Ha. Uh, uh. So the same thing you akan repeat balik dalam A2. <laughs> so Maksudnya yang L1, L2, L3 kita hanya a uh, stated law yang berkaitan dengan isu 1 2 3 macam tu. A uh, kita Sebab pergi standard kita, of negeri. Saya kurang faham dekat law ni, sir. Ah, uh, law ni maksudnya dia standard yang kita pakai tak pakai uh, dalam A1, A2, A3, A4 tadi kan. Okay. Uh, a ini nak pakai ke tak pakai, tak apa, tak kisah. Dia kena ada kat situ sebab you akan pakai dia bila dalam A2 ke dalam A3 ke you know so L1 tu biar dia fix dia dia tak ada berubah dah oh okey sir Uh, no, I, I tahu kata you tak faham. don't worry, don't worry about the time. I, I, I can stay on. <laughs> dah the way you de, cakap I boleh right, boleh rasa you tak faham. E <laughs> <laughs> L1 uh, tak apa tak apa. The L1 a uh, L1 tu kita letak cerita pasal uh, duty. L2 kita cerita pasal breach. Kan, breach of standard of uh, duty. And then L3 is about damage. So the law of damage, the law of breach, the law of duty semua kita kena letak situ kita macam nak masak okay? Eh? I, I, bagi analogi nak masak so you kena ada perencah-perencah yang you nak pakai dah ready next to the uh, tempat kuali yang you nak goreng tu goreng is the act of application you nak goreng macam mana nak garing ke nak apa ke yang tu A1, A2, A3, A4 bayangkan empat lauk yang you kena buat lauk adalah sama lauk ni katalah you nak buat kari So kari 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 gulai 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 ikan ke gulai whatever whatever eh kari je. So ingredient kari mesti ada. Mesti ada untuk nak nak buat kari masak masin ke kari masak pedas ke kari masak semua you you are you able to see what I'm trying to say? Maksudnya uh, ingredient tu ada dah ada dah. You dah potong dah, standby untuk nak pakai. So you tak boleh you tak boleh masak kecuali you pakai benda tu. You kena ada minyak, you kena ada kari, uh, you kena ada apa lagi yang standard untuk masakan. Tapi kalau perencah tu kari uh, uh, tu you nak buat jenis kari siam lah kata saya buat example. Yang keadaan siam tu you boleh later on add. Add dalam application. Uh, daun kari, uh, apa rempah, uh, minyak, uh, kuali itu standard. Uh, itu law. Ya. Yeah. Tapi kalau kita nak masak special pula uh, special untuk semua dishes tu walaupun dia pada basicnya kari, kita boleh ubah-ubah sikit. So ubah-ubah katalah orang tu ada secondary injury. So you masukkan secondary injury. Kalau orang tu ada issue on uh, Uh, negligent misstatement So you kena apply uh, Specific eh, Apa kaparo Detail sikit Sebab tadi you tak discuss kan You just mention Just fair and reasonable Untuk kaparo. Tetapi kalau problem tu Berkenaan dengan uh, Negligent misstatement Then you kena buka balik kaparo Dan bincang dalam application Okay Tapi you tak boleh generalize Dekat dalam law Setiap Uh, uh, masakan yang you buat tadi dia berbeza dari segi dia punya special ingredient. So special ingredient adalah law yang specific berkenaan dengan benda tu yang di, di, di yang didiscuss dalam dalam uh, application setiap satu. Contoh uh, Molly moli saketrine injury kan? eh uh, liu saketrine injury. So you tak boleh uh, letak dalam law on saketrine injury. Tapi you bincang Molly dengan uh, Leo punya uh, isu ni ada on the element of psychiatric injury yang special dalam uh, application Molly, dalam application Leo. Terpaksa repeat lah. Hmm, masih tak faham ni. <laughs> Boleh tak? Terpaksa repeat untuk more elaboration rasa. Tapi ya, dalam... Itu kita generalize kepada bridge, uh, apa duty breach dan damage. Betul. Kalau di isu uh, security illness, kita pergi balik kepada isu basic damage tu dan elaborate lebih kepada dia orang punya ni. Uh, pada saya Betul. So so, lah. Kita kena personalize. Bila personalize kita akan cari law yang personalize yang dalam buku Nochaya tu. What is the problem yang personal yang spesifik ataupun unique yang you nak buat. So kalau lah unique berkenaan dengan a uh, psychiatric injury, so you kena ambil no saya punya psychiatric injury and discuss. Tetapi you tak perlu letak psychiatric injury law tu dalam bahagian law. Dalam L1, L2, LT tak perlu sebab it you nak buat general statement. Dan untuk nak buat negligence mesti ada tiga law ni. Ah ha, tiga law ni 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 dia rule dia ini dia punya case law dia dan ini formula dia dan habis. Tapi bila you nak discuss specifically, kalau benda tu perlu untuk you nak go deeper, you have to. Sebab benda tu ada kena mengena dengan specific uh, uh, problem yang diberi. Soalan? I tak kisah stay to stay on uh, nak na, tanya you know I I'm I'm worried about you I'm okay soalan analogy uh, masak tu is something uh, to me I think boleh kot boleh boleh pakai uh, on analogy makan boleh <laughs> uh, saya masak tu kan Okay, uh, lah tak ada, then uh, we uh, we have to end lah. Otherwise, uh, otherwise you all kena stay on. What what's the point? Uh, any other questions that the any of you want to ask? Tak ada. Alright. So kalau tak ada, uh, we end the session. Eh, thank you so much guys for coming. Uh, thank you, sir. Uh, okay. Uh, so everyone have to leave in order for me to <laughs> Nanti saya utang you uh, recording. Okay, sir. Oh, okay, sir. Right. Assalamualaikum. Thank you, sir. Thank, you. thank you. Thank you. Amy? Angelica?